Ca bi jany alɔŋ in iti kɔn in bia ŋal ben. Bia ŋal ɛ bä jiɛ thin bä thurbil dor bä lɛt bä wek a wä. But ji̱ ram bi ben walɛ mɔ kɛ bi wä liŋ ni walɛ mɔ video mɛ. Ɛn walɛ mɛ ruac kɛ ŋä mɛ. A cäŋ kä 6, a cäŋ kä 8. Cäŋ kä 8 kä pay 6. Ni ruac ŋä walɛ mɛ cäŋ kä 8 kä pay 6. Ɛ Monday. Cäŋ kä 8 kä pay 6 ɛ Monday kɛ thiaŋ ko tha̱a̱ŋ nath la go̱r kɛ jɛ kɛn. Ɛn wä ba cäŋ ba ŋa̱cä kɛn. Walɛ mɛ cäŋ kä 8 kä pay 6, 2026. Jɛn ben raar di. Ba thurbil bɛ dor bä wä ko tɛ gua̱cä lɛ bä cuɔ̱ŋ thin. And then ba thurbil nyɔ dor a pany bä wä ko walat. But for go̱r yɛ walɛ mɛ for 30. Where is lecturer? Okay. Go̱r yɛ for 32 minute. Tɛkɛ mi go̱o̱r banɛ liŋ kɛ jɛn 32 minute. Ma ji̱ ram ma nhɔwi wä bi lar intelligent kɛ bi intelligent bi liŋ la security go̱o̱r bi liŋ. Ɛn wä security luŋ kä lar security luŋ kä security tuɔɔ ɛn i̱. Kä ŋu mɛ tuɔɔ wä bi wä te security kä mi nyan kɛ kɔn ɛ kumɛ Kiɛɛr kɛ mi juɔy kɛ kɔn ɛ ja̱a̱ŋ ɛ security wä security dan. Canɛ jɛ liŋ kuɛ inɛ meaning of security. Kuɛ inɛ ni wä security. Ama ba la cɔl ɛ gua̱n luɔm thok nuɔrɛ ba la cɔl ram ma gua̱n nyirɛ ram ma la duali kɛ cieŋ ni America ma dual na kɛ nyin security dual na mi ay wä security cɛ rɛ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Security lar jɛ ram mi cɛ kɛ ji̱ lar jɛ tëë raan Kiɛɛr min juɔy yɛn kɔn kɛ kumɛ ja̱a̱n min juɔy kɛ kɔn kɛ ni a dak kɛ ni kɔn ca kɔn dak kɛ ko̱r. Ca kɔn dakä ko̱r, dakä kɔn kɛ security. Dakä kɔn ko amni diɛn ca rial kä ŋa̱c kɛ nyin kɔn. Yɛn kɔn kuala bɔrɛ ca nɛ wä käm nɛ wä luaak kuɔth ɛ ɛn jɛ nan kuoth ɛ bɛ ben ɛ bɛ kɔn bi la̱t ŋu, kuoth ɛ bɛ ben bɛ kɔn bi la̱t. Ɛn ta̱a̱ pany bä yɛ moc kɛ bok, bok ɛmɛ bä kam ni yɛ gua̱a̱ŋ go̱o̱r bä thok thi̱n lakin ɛ bok. Go̱o̱rɛ wä nɛnɛ yɛn dhɔɔl kɛ yɛn ŋuan ɛ gɔ̱a̱rä kɛ piny te malumat ti nyin gɔw ti bia gɔ̱a̱r piny thi̱n. Ma ji̱ ram mi Christian. Cäŋ ɛn ɛ wä ɛn Jericho, ɛn Jericho wä tɛ wun te pany dɔ̱ŋ ciɛ bi ŋa̱c. Ɛn Jericho mi la cɔal kɛ Jericho kä Bible. Dɔ̱ŋ kui̱cɛ. Ɛn Jericho puɔ̱nydɛ jɛ nan kualɛ cɔl ɛ West Bank ɛn te di biɛ jiɛ te pany bɔɔ ma bi mi cakalu mɛ. Ko bɛ cakalu kä wakä mi gɛrɛ. Cɛ sɛt ɛn dirɛ dee buk kɛ dirɛ. Cɛ sɛt kɛ audio, bia liŋ kɛ audio. Päli rɔ piny muc rɔ te ti ŋuan bi kan mani wä, mani wä nak kɛ nɛ Samson, security, part of the security. Mëë gɔany jɛ män däk ɛ da̱k kɛ jɛ in Jericho is a part of security. Män ɛ wä Muthɛ mëë jɛ ɣä naath, kuɔ ji̱ luaak kɔ la guɛ jɛ kɛn cɛrɛ mi ci wä secure, mi lär kä security, mi ci ruac kuɔth, ɛ ciɛ päli la ni nyin security, no, kɛ kɛl in security kɛ lär kuɔth, kɛn ka lar kuɔth in security ɛ gol. Kä security, ca wee ɛn jɛn second professional kä world kɛɛliw, second professional. Mi mɔ professional maŋ lär kɛ naath. Kuɔ security cä ŋur nɛ wä bi nyuk la lär nyin security, kɛ nɛn duel bi ɛ gäk kɛ wä bi la secure. But kɔn canɛ jɛ naŋ kɛ lɔcan kɛ naŋ nɛ jɛ lap wee bum nɛ politic, ba i̱ cɔl honorable, ba i̱ cɔl ŋu bum nɛ ci bum nɛ jɛn, bum nɛ ɣöö security ɛ luɔ̱ŋ ŋu. Päli rɔ piny, kä moc rɔ kɛ galam, cɛ ɛ naŋ 30, in chapter 2 ɛmɛ, ɛn chapter 2 nanɛ bɛ tuɔk thi̱n, chapter 1 cɛ bi go̱r bɛ tuɔk kɛ ɣöö ba kɔ study kɔn i̱ kɔn go̱r kɛ jɛ ba security ba study kɛn. Kɛ ɣöö bɛ gua̱a̱ lɛp ba security ba study kɔn ɛ ŋuanɛ kɛnɛ del ŋa gar in del kɛ män kɛ nyier. Ram mi go̱rɛ cäŋ kɛl bä security ba kɔ study, bɛ study, kä mi cɔal ɛ club, kä mi cɔal ɛ kä dirɛ, kä WhatsApp, and then bɛ lɛp thi̱n, kä bɛ mi wanɛ i̱ ŋuan wä jiɛ, buɔt kɛ lanɛ jɛ. And then nɛ di nyin ŋuan ti bi turn out, especially ji̱ IO, IO ni kɔn diaal ni nuɔr, mi go̱rɛ jɛ wä bi security bi ɛ ŋa̱c, kä go̱rɛ bi learn about security, tɛkɛ bɔwnä ti banɛ wek kä one by one. Bärɛ la muɔyɛ kɛ cäŋ kɛ weekend kɛl. Lakin kualɛ nyuɔ̱thni jɛ yɛ kɛ tha̱a̱ŋ kut ŋa̱ckɛ ruac ni ŋä lɔrä sakit. Ŋa̱ckɛ la ruac ni mɛ la jiɔn a wun nɛ bɛ jɛ nɛ bɛ la ŋäc na dɔ̱ŋ duɔr bɛ jɛ juɔc kɛ kɔn. Ɛ ko̱r kɛ ko̱r piɛny ni leny ni kɛ ja̱a̱ŋ kɛ mɛ ca leny ni wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Lakin ko̱r security canɛ jɛ kueŋ jɔw. Canɛ lɔ. A jɛn kuala kap kɛn kɔn jɛ lar kɛn kɔn jiɛk jɛ lar kɛn kɔn ni. Kuɛ a mi lar kɛ Kiir kɛn ja̱a̱ŋ kuɛ liŋ. Pala rɔ piny. Bia kul bi lar security mi kuala thoŋ ni kɔn a ja̱a̱ŋ. Ɛ jiɔ 30 minute kɛn bi ruac kɛn bi ruac kärɛ thuɔm video ɛn dirɛ dan ɛn bodan. But a bok puɔ̱nydɛ tɛkɛ, cɛ chapter 1 lo̱ wä bɛ lɛl kɛ wä nɛy ti kɔn ba go̱r cäŋ kɛl. Ba kɔ lɛr kɔn kɛ online kɔn kɛ ba liŋ kɛn. Bok tɛkɛ 24 chapters kɔ study ni jɛn tɛkɛ 24 chapters. Ɛ chapter ɛ kɛ diaal nyuɔth kɛ wä nɛnɛ ɛŋu mi lɛ rɔɔdɛ kä lɛ ram ni mani ti diaal dit kɛ lɛ rɛ di. Kualɛ nyuɔth ni jɛ yɛ gua why pick up thing. Ŋä kuany kualɔŋ. Kɛ wä nɛnɛ cop lädä kualɔŋ bä kulɛ ruac kɛ yɛ. Kulɛ gɔaa bä thurbil kulɛ gä bi jɔwdɛ kulɛ gɔaa kɛ kɔn. Bi jɔwdɛ kulɛ la clear. Mi no̱o̱ŋ nɛ jɛ ɛn bok ɛŋu? Mi no̱o̱ŋ nɛ jɛ ɛn bok ɛ nyuɔ̱th nɛ yɛ Kiir ɛ ŋa? Kä dueer can dueer kɔn nuɔrä kɛ ŋunä. Ɛ wä Kiir ɛ ŋa? Kä dueer can dueer kɛ ŋunä. First cɛ lar yɛ nɛ kä tuk bä wä nan lar jɛ yɛ mi nan cɛ jiön nɛnɛ ɛn wä nɛnɛ raan bi amni puɔ̱nydɛ jɛ ni nan in luäŋ na. Oh, that's fine. Kuɔr puɔ̱nydɛ a jɛ ram mi nan min mi Kuoth puɔ̱nydɛ Kuoth ɛ cak naath. Ɛ jɛ ram mi tu wä ba lär mi cɔl a ram ni a ba lär. Ɛ jɛ ram mi jiö, jɛ ram mi dan ɛ jiö wä rial a Muthɛ. Ɛ ji̱n wärɛ ɛ jäni naath. Kuany ni da̱ŋ wärä kua̱ thut wi̱l gat Israel diaal. Kuany kä ba dhɔr ba wä secure kɛn ba buɔ̱m nɛnɛ tɔ ba wä guic. Ba dhɔr ba guic dhɔr tɛɛdi mä gɔaa dhɔr mäni tuäkdɛ, mäni kuan kɛ di cam kɛ, ɛ mäni ta̱a̱n tekɛ jiɛcdɛ, ɛ mäni ta̱a̱n tekɛ thiathin kɛ. Ba wä guic dhɔr kɛɛliw, ba wä secure, ba yɛ kun nuŋ report, bia kulɛ bä wujum. Kia bä bia kɛ mi wujum lɔɔr kä kui̱ yɛn kɛ. Ci la wi̱i̱ bi raan bi mi wujum kä kui̱ yɛ. Ci la wi̱i̱ bi raan bi wä mi attack kä kui̱ yɛ. La gɔaa ran bi jɔl kɛ study bi kulɛ wä. Lar Kuoth cɛ lar ŋän dɛŋ. Jɛn a thin jɛn yɛ kui̱n yɛ mɛ mi cɛ kui̱n yɛ. Kɛ wä nɛ tuk cɛ kɛ tuk dɛ. Tuk Kuoth cɛ wuri alɛ Moses jiö ji̱n. La ram ni mɛ kɛn jɛ. La ram ni cɛ duŋdɛ cɛ duŋdu cɛ duŋ mɛr kɛ mɛ cɛ duŋ ni kä. Ɛ lar mi ca lar Kuoth nɛ wal mɛ tuɔɔk kɛn lät. Mal mi gɔaa mal mi di̱i̱t lɔŋ Gatdet a thuan mal mi di̱i̱t. Meri mi nya muɔ̱ɔ̱n mal mi di̱i̱t mal mi gɔaa lɔŋ kä Australia. Lär amni a lär mi ca lar a Kuoth nɛ wal cɛ lat ŋän cɛ lat ji̱n. Cäŋ mi ca nɛ bi dui̱r kɔn wä lär kɛ jɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n diaal manɛ America manɛ Australia manɛ Canada manɛ Europe. Lär kɛ jɛ lär amni cɛ lär mi go̱o̱r ni cɛ lär mi mɔ shame. Mi di̱i̱t wal kɛ jɛ ŋän yɛ jɛ lär kɛ nɛ kɛ lär jɛ kɛ wä lär investigation. Go̱o̱r bi gua̱n tɛ̈r biɛ ŋa̱c ŋu mi lɛlɛ ŋu mi camɛ tɔ̱ yɛ wäni tɛ wäni. Ɛ gaat kɛ tekɛ wäni kä resource kɛ bäkɛ wäni ɛ ŋa mi luäk jɛ ɛ ŋa mi lär nyin kɛ. Tɔ̱tɔ̱ mi ki̱n kɛ jɔl go̱o̱r kä raan ɛn ɣöö biɛ ŋa ɛn ɣöö ɛ ram mɔ ŋa. Tɔ̱ yɛ wäni camɛ ni ŋu nhɔw ɛ ŋu tɛ wäni mi ki̱n kɛ ŋa̱c tɔ̱tɔ̱ ci bi nyieny kɛ raan lɔrä. Ciɛ ŋän mɛ gak kɛ kɛ ɛn ja̱ ŋa̱c kɛ wä kɛ ŋa̱nä mäni thokdiɛn ŋa̱c yɛ. Ɛ jɛn ɛ gak ŋä kä mɛ lua̱ŋ ni gakdiɛn kä bä luäŋ ni ko̱r ji̱ Jubɛ mɛ ɛ ɣöö ŋa̱c kɛ ŋän gak kɛ ŋa̱nä. Ŋa̱c kɛ ɛn a lo̱l ti kɔ ruac ni kɛ lɔɔr ŋa̱c kɛ kɛ ŋa̱nä lo̱l gat Kuɔth ŋa̱c ni puɔ̱ny ni gat ŋa̱c kɛ gak kɛ nɛy ti ŋa̱cä. Ti cɛ study. Ɛ kɛl ɛnɔ. Rɛwdɛ mi dädiɛn cɛ i̱ jiö mëëdan ɛ cɛ ku tuɔɔk ɛn dhɔr cɔal ɛ Jericho mi la cɔal nɛ kɔn kä Bible bi jɛ ca gɔr ɛ Jericho ɛ. A jɛn West Bank nan nyieny na thi̱n ma cäŋ ɛ walɛ mɛ dɔ̱ŋ mi kui̱ jɛ West Bank. West Bank nan bok kɛ Israel. A jɛn Jericho dan ɛ kuaŋ käpɛ kɛ nɛ wal. A jɛn Jericho mi ca gɔr kä Bible. But kɛ ɣöö ca bi gɔ̱a̱r ji̱n kɛ di kɛ ta̱a̱ mi ca ciöt ɛ bɛ gɛr ɛ West Bank. Kɛ ɣöö go̱o̱r kɛ ɣöö nɛnɛ ba mac kɛ ji̱ kɛ. Ca ciöt ɛ mëë buɔlɛ cɔal jɛ Jericho mëë duŋ Palestine ni ca woc. Ciöt ɛ Jericho te pany cɔal jɛ West Bank. Biɛ kulɛ ŋa̱c ɣöö gɛr kɛ ŋɔa. Ɛn ɣöö Nasir nan dee gɛr ɛ di pany nɛ kuay luath thua̱a̱n dee gɛr ɛ Nasir dee jakä ɣöö dee cɔl ɛ ja̱a̱ŋ dee mucor ja̱a̱n mi wa̱i̱ juɔc thi̱n. Ɛn ɣöö mi wa̱i̱ wä juɔc kä Pangak kɛ wa̱i̱ wä juɔc nɛ Pangak wa̱i̱ juɔc thi̱n kɛ wa̱i̱ juɔc Köpɛ dee ciöt ɛ gɛr ɛ kɛn bär. Ɛ ɣöö mi wa̱i̱ wä juɔc kä Bentiu dee ciöt Bentiu nan dee gɛr ɛ kɛn ja̱a̱ŋ. Mɛ ɛ juɔc guäthdu min ti thil a gɛr kɛ ciöt guäthdu. Ti nyuɔth ji̱ kɛ ɣöö intelligent ti nyuɔth kɛ ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ kɔ wädi. Mi wurɛ pal juɔc. Ji̱n gat nuɔ̱ɔ̱rä mi wi̱n nhɔɔrä ba ji̱ juɔc ci bi rɔ bar. Ba gua̱a̱r ba bɛ naŋ ba ciötdɛ ba gɛr. So ɛ wa̱a̱t mi bi ŋa̱c tuɔɔnɛ wal cɛ pay tuɔɔk ji̱. Kä ɣöö ba raan juëc ba gua̱a̱r ɛ mac ca ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n dee mɛr ben kä ji̱ bɛ jiö ji̱n ɛ ŋu mac i̱ gua̱a̱r ran ɛ thimɛ a bä ɛ ba kɔn ɛn ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n mac kɛn ɛ kɔn no. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi mac kɛn ɛ ji̱ päl rɔ mac. Ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ la cuŋ kɛ ji̱ kɛɛl. Mi war rɔ päl mac kä ja̱ŋ. Ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ dee mɛr cuɔ̱ŋ kä kɛ mi jiö ja̱ŋ ji̱ luny jɔw cuɔ nuäär cukɛ mac. Bɛ kɛ jiök go̱o̱n ɛ lɛn mi ya mac mi America mi ya mac mi Australia ya mac mäni ɛ mi dee lɛw pen ɛ ja̱ŋ mi wä bɛ nuäär ɛ mac. Bɛ yɛ mac la dhim mi wiaa jɛ wä nhɔ. Ba Köpɛ ba mac, ba Nathir ba mac, ba Pangak ba mac, ba mac Wut ba mac, ba mac ma rɛy Bentiu mi wiaa rɔ pal mac. Ɛ jɛn ci tuɔɔk kä ɣöö ca Jericho ca ciötdɛ ca gɛr to the West Bank. Ca muc kɛ thok Liŋli̱th ni West Bank. Kɛ bia ku lɔ̱ŋ a iwä mac kɛ ji̱. Cɛ pay tuɔɔk. Diɔ̱k yɛn cɛ jiök nɛnɛ puɔ̱nydɛ ramni. Yani dee la̱rä ciek kä dee la̱rä wut. Cɛ muc kɛ example cɛ jiök nyam mi cɔal Delilah. Delilah ɛ jɛn ɛ dan ɛ jɛ Palestine kä wä bikɛ win. La̱rä ciek. Ɛ wä Palestine bikɛ win ɛ ba gat Israel ba gat luɔ̱ŋ kɛ ka̱p ɛ kɛn ba nɛ kɛ buɔ̱m buɔ̱m ba ka̱p. La̱rä ciek. Wä ba nɛ buɔ̱m buɔ̱m kä gat Israel ram bubum ji̱ kä gat Israel mi la ŋɔ̱ŋ kɛ ni ciaŋ kä gat Israel ram bubum la ŋɔ̱ŋ kɛ ɛ wä ba ka̱p. La̱rä ciek. Cuɔ kɔn kɔn ri ciek ni go̱o̱rɛ. Biɛ kul ŋa̱c ɣöö mi näk ji̱ la tɛn ni koläku. Kä thieekä kɛ ji̱. Cuɔ kɔn kɔn ni ciekɛ ciek mɔ lumdɛ cuɔ wä kɔ. Cuɔ jakä ɣöö jɛn bɛ secret ni garä mɔ kul lat kɛ ɣöö garä mɔ bumɛ di. Ci mani mi yɛ garä pɛl yɛ garä pɛl ci mani mi a wi̱c garä mɔ ci garä wee buɔmdɛ te wi̱i̱dä ci garä thuɔɔdɛ lar lärä jɛl go̱o̱rɛ. Ci mani mi danɛ ca cɛ wä lar na cɛ wä kɔa ca mi̱em kɛ bä mut ca käp ca nä. Lärä ŋa lärä ciek. Ciek dee gɔaa kä intelligent. Ɛŋu män kɔn canɛ kɛ dee use kä intelligent ɔ? Ɛŋu nyiee manɛ kɔn canɛ kɛ dee use kä intelligent ɔ? So yɛn nyɛrɛ cuɔr la buɔn nɛ ɛn lär mɔ lär wunä kä lär mɔ lär män kä lär no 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 lär kɛ lär kɔn kɔn diaal guɛrɛ jɛ ciɛ duŋ gɔaa mɛ ci dhɔr yɛn känɛ. Delilah. Cɛ rɔ nyɔk wä kä diɔ̱k yɛn cɛ nyɔk kɛ ji̱ nɛnɛ. Kɛ ɣöö kɛ ŋuan nan cä kɛ lɛl kɛ ŋuan cä kɛ list bat ɛ ɣöö ka warɛgaknä ka cä ba̱ny cieŋ kɛ ɣöö la muɔ̱cnɛ jɛ study in bok cɛ study ni wal in bok cɛ ŋa̱c jɛ ɛ bok mɛ cɛ study long time ago. But go̱o̱nä bɛ nyuɔ̱th yɛ cɛ nyɔk kɛ ji̱ secret duŋ Bible. Bible mɛ New Testament ta̱nɛ thi̱n ɛ cɛ ji̱ tɛkɛ spy. Ram mëëdan ëë kɔ ji̱thɛ mëë nä ji̱thɛ tɛk kɛl kɛ ji̱thɛ. Ram mëë kɔ ji̱thɛ bɛ ji̱thɛ bɛ nyuɔ̱th jɛ nä ji̱thɛ ram mi te kɛl kɛ ji̱thɛ cuɔkɔ. That's why kɔakɛ naath nyuɔ̱th kɛ ji̱ spy kɔakɛ naath wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ yio̱w ca kɔkɛ 30 kɛ 30 shilling kɛ 30 pound kɛ 30 dollar, whatever you call it, kɛ 300 dollar. Ca kɛ kɔkɛ jɛ ci mäni mëë ca ji̱thɛ cɛ ji̱thɛ wä ci mäni wä nyɛ raan cuɔ wä käp wä jɛn ji̱thɛ. You have to know ɛn wä nɛnɛ ba yi kɔa ɛ ram mä thieek kɛ ji̱. Ku nyuur thi̱n nyin gɔra ku car mɛ ca kɔn kɔa lo̱l gar kuɔth lo̱l gar kuɔth bɛ nɔnɛ. Mɛ a kɔn ko̱o̱r wia ko̱o̱r wia bɛ nänä. Gar ma car ca kɔa ɛn i̱ di thieekä jɛ. Ca bi lɛ jiɔni yɛ ŋa kɛ ŋa ŋä yɛn a ithor nä kɛ gar ma car. Ca kɔa nä kä di. Ca kɔn kɔa kä Nairobi. Mëë wä na kä Gäräŋ. Cuɛ na ja̱ yɛn wia duɔlɛ kɛ Gäräŋ. Cuɔ wä kɔa muɔ̱yɛ ŋä kɛ tham. Cuɔ wä kɔa. Cuɛ na nyɔk kɛ ja̱a̱nä kɛ jɛn 80 kɛ jɛn 90, 95, 96 nä cuɔ wä nyɔk kɔa. Cɛ na bɛ nyɔk kɛ jɛn a Taban Dɛŋ nä wia Jubɛ ca wä nyɔk kɛ kɔ. Can you believe di yɛ ŋäth kɛ lo̱c ji̱ wä nɛnɛ? Who kills you, who know you? Jɛ la ji̱ yɛn i̱ ciaŋ nɛnɛ ti ti la lar yɛ ti bia kä bal bia kä bal bia guic cɛ ram mi nan kɛ cikɛ nan. Kɔn ɛ kɔn weak kä security. Kɛ ɣöö di kɛ ɣöö canɛ duɔl a guiy nɛnɛ nɛ bi duɔ̱k lɛ ben ɣöö ɛŋu dee lɛl mɛ ŋak ɛŋu a dee mɛ ku lɛl mɛ kɛ ŋak tɛɛkɛ ji̱ kɛɛl cɛ raandu. Ŋak mɛɛrɛ ji̱ bi̱i̱bä bi̱i̱bä ɛ bi̱i̱bä ŋuanɛ dee tɔaŋ ɛmɛ nɛ̈nɛ ku la ji̱ la ji̱ yɛn nɛ yɛn wunɛ bi̱i̱bä mɛ tɛnɛ tɛnɛ bɛ mɛr a bi̱i̱bä bi̱i̱bä muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ thäm bɛ mɛr bi̱i̱bä a yɛ wä bi̱i̱bä kä bɛ go̱n information nɛ kun dawa tur juŋ. Gat i̱ cɔal ɛ ŋui̱n mɛ te kɛɛl kɛ na kä Pagak ni te ja̱ŋ la kɔ te kɔn kä Pagak kɛɛl nyuuth ŋä ja̱ŋ ŋuth thi̱n te ti panyä. Ma lat wä gat mɛ ca rɔ̱ŋ yan nyɛ mɔ. Kä kɛn ɛ kɔn ɛ cop ɛ te nhiam. Thok ca ja̱a̱n i̱ ja̱a̱n rɛc Taban ja̱a̱n i̱ ja̱a̱n rɛc. Biɛ guic ɛn wä nɛnɛ thil security kä. Kä kɔn. Thil guey kä wä ŋu mɛ lɛ rɔɔdɛ kä kɔn ɛ jɛn ɛn thoŋ kɔn. And that's why I bring in wä nɛnɛ bɛ met baŋ ji̱ tha̱a̱n ɛn walɛ dɛn tɔaŋ ɛn bokɔ mɛ ciɛ dee cɛ kä lum in an dee yɛ go̱r bin a ŋa̱a̱nɛ ti wa go̱r cɛ ruac yɛn kɛn i̱ ta̱a̱ kɛ three ruac yɛ wunɛ banɛ security bɛ study. Go̱r nɔ dan web go̱r dan gua̱a̱m gɔaa kä dirɛ kä mi cɔal ɛ WhatsApp bɛ tɛ bɔn tiaŋ bakɛ ba kam yɛ. Bakɛ ba kam yɛ. And then bia kä wä study bia nyuth thin bia wä jiɛn wä. It's very important wä ban tekɛ security. Kä bi security bi ŋa̱c kɛ lɔc bi ŋa̱c security ŋu man kɛ nyier. Cɛ kɛ lɔc ji̱ Iowa mi dan kä Nebraska kɛ jɔ yɛn a kɛ Iowa bɛ la bakä yɛ. Ŋu no̱o̱ŋ a dhɔl kɛnɛ gaat ba ŋi̱ec. Am authorized ŋa̱c rɔ bɔn ti teŋä kɛ bɔn ti ŋa̱c cɛ ŋän ti ca kam ŋä but kɛ ti cɔal a confidential. Nɛ bukɛ mɛ te pany cia liŋ ka ɛ nyuɔth wä bɛ ni kä tɛ wä ni kä tɛ ka ɛ nyuɔth ni tukdɛ. Kɛ wä a confidential ni ti la kam kɛ ji̱ ram mi ti clearness kä America. Kɛn jɛn bi kuɛn. Cikɛ dee pär jiɛ lɔr in bi wi̱i̱ go̱r kɛ website in ŋu cikɛ bi jiɛ. Kɛ ɣöö kɛ ti gua̱n kɛ ram mi te clearness liɛŋä kɛ kɛ ɣöö ta̱a̱ kɛ audio book kɛ naŋ ka̱m nɔ kɛ ɣöö ti clearness. Ca ko̱c lɔr ɛn buk guɛc kɛ jɛ ba ji̱ jɔl ɛ go̱r ba background ŋa̱c bi rɛ jiɛ buk dee pen ji̱. Kɛ ɣöö thi clearness. Ba la jiɔ yɛ wunɛ ti nɛ kɛ ŋa̱c ti wunɛ no̱o̱ŋ ɛ gaat kɛ bia yɛn kɔn go̱r ɛ jɛ bia duɔ̱ŋɛ bä yɛ bä ka̱m ti̱ti̱ bia kä wä käp lap yɛn kɛ ɣöö ti̱ti̱ ruun ɛ muɔr ca bi naŋ ŋä kɛɛl. Cäŋ cä jiɛɛn wi̱i̱ muɔr run cäkɛ bi kap kɛ ŋä kɛɛl. Bä wun diaal cäŋ rɛ PhD ŋä yɛn PhD ŋa puɔ̱ny rɛ bi naŋ ŋä kɛɛl PhD. Bi duɔth ni mi cä lät raan mi gɔaa mi cä lät kä jɛ bɛ kul naŋ la bi wä ɛ lät bɛ wä nyɔk ŋi̱i̱c radiɛn. And that's what we want, to build our security, our intelligence. Banɛ jɛ build di. Ŋä raan security, ŋä raan security di, ŋä raan intelligence la kä ŋu ruac raan security cɛ wä ci ruac. Raan security cɛ jɛ security ni kɛ wan kɛ tekɛ gua̱th ti nyin ŋuan. Tɛkɛ sleeper, sleeper ram la bin jɛ lɔɔr anɔ di ŋa̱c ni wä dɔaar kuany ni ŋɔakä kui̱ ni cɔl jɛ sleeper. Ram mi tin mi cɛ sleep cɛ tɔɔy na ma lakin wee yɛ nɛnɛ kɛ ŋɔa diaal. Tɛkɛ min cɔal lɛ dum tɛkɛ mi kɛn thin ŋɔa diaal. Security tɛkɛ branch ni ciɛ wä security ni ran ni ku ji̱ ca wä security bala kɛɛl kɛ ruaadɛ ɛ bala ram nan guiy ni naath ɛ kɛ gɔ̱rä ŋɔa, no, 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 no. Di̱i̱t ni guäth kɔŋ ɛ bar ɛ mäth kɛ na kɛɛl bar yɔ̱ŋ kɛ ran security. Di ruac kɛ media, oh, wulay media ti mɛn, wulay ko̱r kä ran security, ko bɛ kol cop guäth nan ca dee cop tha̱a̱ŋ nath. Ɛ ŋä ran media. Diri ji̱ rual di ŋa̱c ni cɛ ran security kä ran security. Ɛ mi la lat ŋɔa car cɛ käm ni ji̱ truth, cɛ käm ni ji̱ ti kɔn in guiy yɛ go̱o̱ri. Bɛ käm ni ji̱ jɔk jiɛn thuɔ̱k, ko bɛ duun mi nyin yɛ kulɛ jɛ. Ɛ security. Bɛ i̱ ka̱m mä nanan mi kɔn tuɔɔk wala cu mɛn kɔn tuɔɔk ni wal wala mɛn a kɔn le ŋuŋu nan mɛ kɔn le wal. Käm ni ji̱ tëë wal. Cɛ i̱ käm mi nan in lɛ rɔɔn tɛ̈di mɛ. Nɔnɔ, ɛ ran security ŋa̱c ni wä mäth lɔɔr, but naŋɛ ni duɔɔr kä ji̱. Mɔ yɛn kɛ tham. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛ tɛkɛ many way to collect the information. It's not a one way. Ta̱a̱ da̱a̱n wala bun a wä ran security am bir bir mi la bin jin. Bɛ biɛt nɛn ram wä ram ni mɔ tɛn hindi car mɛ biɛt wä di wä ran security. No, cɛ nyɛn, cɛ thuɔ̱k ruac mɔ ni wal da sanctuary, cɛ thuɔ̱k ni wal security mɔ ca päl. Ɛn wä bi raan jiɛ bɛ rɔm ɛ bieni nyin di bɛ rɔm ɛ kod ni kɛ jɛ kɛ ni jɛ lɛ rɔm ni hindi car ni ran security ca päl. Bɛ rɔm ni hindi car ba ran security ca päl. Ci rɔ expose. Dee ruac kɛ ji̱ dee jal kɛ bi̱i̱ mi dee ri ji̱ ki̱t a ɛ ŋä ran media, ɛ ŋä ran dhɔaar mɛn, ɛ ŋä ran gɔ̱a̱r ni ŋɔa lɔɔr kä ran security. Ɛn in pua̱t kɛ kɔn ɛ ja̱ŋ kɔ security ca study kɛn ja̱ŋ diaal kɛ ji̱ security. Go̱rkɛ ni malumat kɛ nuɔrä a i̱ ɣöö tɛdi nɛ a i̱ ɣöö ni dakɛ ni jɛ ŋo̱o̱ duŋ security. Go̱rkɛ jɛ a i̱ ɣöö te nɛ kɛ wäni te kua̱r kɛ wäni dee kɛ wä kɔk wäni a i̱ ɣöö kɔk ji̱ ɛn derɛ security kɔk ji̱ kɛ näk ji̱. Kɔk ji̱, näk ji̱, kɔk ji̱. Ti diaal tekɛ jiɛn security. So bikɛ jiɛn ba min lat ka i̱ wä ba ŋa̱c. Dhubat a i̱ wä ndi̱r ŋa̱c kɛ kɛ. Ŋa̱c kɛ ni ciötkiɛn. Dhubat ni in tiɛn ŋa̱c kɛ ni ciötkiɛn. Dhubat in tɛɛr a ko̱r ŋa̱c kɛ ni ciötkiɛn. Lakin mi jiɛn pa̱ny la dhubat ja̱a̱n di kɛ kui̱c. Dhubat ni ja̱a̱n ti kɔn in kua ti ji̱ la ri yɔl a JCE. Jiɛn ciöt JCE. Bat in nɛy ti kɔn in ti kɔn in kua ti kua la ŋi̱i̱c ti pa̱ny la bɛ yaŋ JCE ti kɔn in kua la ŋi̱i̱c di kɛ kui̱c. Bat kɔn ŋa̱c kɛ kɔn ma gar ma tɔt kä nuɔɔrä raamɛ ci rɔ jiɛc yɛ dee jiɛc di ŋa̱c kɛ jɛ ja̱ŋ. Ko cɛ kui̱ŋ lät in ja̱ŋ lap lät. Ca kui̱ŋ lät in Salva ca bi nyɔk kui̱ŋ lät in kɛn ja̱ŋ diaal a jɛ ni kua̱r kɛ kɔn. Ko ci kɛ luɛŋ ji̱ moc ji̱ moc ji̱ yɛ kɔk ji̱ mi cɛ kään cɛ yɛ kɔk cɛ jɔ cɛ la sul cɛ jɔ di. Mëë cɛ kään ka wur in cɔalɛ duaŋ ka duaŋ lo̱k. Ala ba mëë cɛ kään ka luäŋ kɛ ko ka i̱ wo cuɔna. Mëë ca lur wee kɔŋ a luäŋ ko ca naŋ. Ca Gargoth Garkuɔth ca bi naŋ. Mëë cɛ guic ca bi luäŋ ɛn ca bä rɔ thilim cɛ rɔ thilimu. Ci kɔŋ cɔ lɛ ci rɔ thilimu ca luäŋ kɛ kow. Ɛn garä diaal kɔn ni ci jiɛn kɔ Riek Machar kɛn diaal ca kɛ luäŋ kɛ kow kä ba kɛ bɛ kɔ rɛc. Kä ram ɛ ba bɛ kɔ very simple. A gar wei lam puɔc. Ram ɛ ca ŋar kɛ kɛn ti diaal a ti bi a i̱ wä kɛn Taban Deng Gai. A gar wei lam puɔc ni la jäl kɛ yio̱w. Gar wei lam puɔc diri ji̱ ŋa̱n a simple man. But jɛn ɛ dan ɛ cieŋ wä lɛl cɛ damage mi di̱t cɛ lɛl. But ca go̱r nuɔrä bakɛ. Gatwec Lam Puɔc lätdɛ kɛ ruaadɛ. Lätdɛ kɛ la Gatwec. Lätdɛ kɛ la Korea. Lätdɛ kɛ la Duɔth Guer. Mi buri go̱r kɛ jɔk mi wi̱i̱ go̱r jɔk mi mi. Mi buri go̱r jɔk biɛ ji̱ jɔk thiäŋɛ. Lakin bi guiy ni Gatwec Lam Puɔc kɛ ruaadɛ. Ko kui̱ lär security. Bi guiy ni Gatwec Lam Puɔc kɛ ruaadɛ, Gatwec Lam Puɔc mɛ jɛ ram jiɛn jiɛn. Mɛ ca ni cieŋ ciɛn na Gatwec Lam Puɔc ca kam Gatwec Lam Puɔc kulɛ ŋi̱eec. Tanɛ kɛ wur te wä mɛ kɛ mɛr kɛ mɛ di ŋa̱c nɔ very simple. Gat rɛ cɔal gɔy wa bi liɛw di ŋa̱c nɔ very simple. But ca kueŋ wä nɔ kɛ bɛ kɛ kɔ lɛk nyin mɛr kɛ mɛ jakä yio̱w di nɛ wä ja̱nɛ yio̱w di te pa yio̱w kɔn wä kɛ di yio̱w ti kɔn jakä ti ja̱nɛ kɛ nɛ kɔn wä kɛ di ŋa̱c kɛ kɛ. Ɛ ja̱ŋ. But mɛ jɛ te pa ja̱ŋ ŋa̱c nɛ nyin kɛ canɛ kɛ ŋa̱c. Ko canɛ kueŋ ni ko̱r nhiam bä canɛ insecure mi kual nɛ kɔn canɛ jɛ go̱r wä banɛ jɛ study. Ko gua̱n tɛ̈r mi ilɛ mɛ bilɛ go̱r ŋu mɛ jo̱o̱y ni ji̱ exactly bɛ wä ni gua̱n jo̱o̱y ni ji̱. A jɛn in go̱o̱r ɣöö ni nɛ bä cuɔp kä yɛ kä bä ŋi̱i̱c ɣöö yɛn a kuanɛ jɛ lɛl kɛ ɣöö cɛ juɔ cäŋɛdan. Kɔn ɛ garä ca wä kä plan B. Kɔn security kɛn thi̱n bɔw ni ka thi̱n ti kuɛn ni cɛ rɛ pɛn bä wi̱i̱ kui̱n bä bo̱o̱dɛ wä liŋ bä bo̱o̱dɛ mi order bä order. Ɛ ɣöö di garä kɔn ɛ kɛ cakɔ pɛn kä duɔ̱ɔ̱r. Ɛn ɣöö nɛnɛ bi ram bi lär kä duɔ̱ɔ̱r tɛ thi̱n kä security. Ci lɔ, ŋän ci lɔ jiɛth ŋän dee la nɛn ŋän mɛ cäŋ mɛ dɔal ni an kä kiɛ lɛl ŋän mɛ ci lɔ jiɛth ŋän mɛ cɛ go̱r bɛ lär yɛr ɛ pek. I don't joke. Ca jiök kɛ mä mɔ pa kɛ mä wä kä nuɔrä. Mä gɔɔ nuɔrä ca jiök thi̱n dee jiök kɛ ji̱ kä ŋɔa diaal diɛn ɛ maar lakin mä ci nuɔrä wä gɔɔ yɛn ɛ nɛn gatdä mi naan mä yɛ bol lo̱k nuɔrä. Dee jiök ma yan maar kɔn ji̱ for good. Dee jiök ko̱ ji̱n gatdä wi̱i̱ rɔ gäkädä ba ilɛ wä nä rɔ diɛn ciɛ ŋin bi nä wi̱i̱ rɔdu. Dee wac kɔn ji̱ for good. Ko̱ ram mä gɔɔ nuɔrä, nuɔrä jɛn thir. Nuɔrä jɛn thir jɔaadä a jɛn ɛn biŋä a jɛn thir jɔaadä. Kɔn guɛy ni nɛy ni̱ti kɔn ɣöö wala i̱ Salva, ɣöö wala i̱ Salva, ɣöö wala cäŋ jɛ wä ɛn Salva. Ŋot ɛn lia̱a̱dan cɛ cuŋ. Ko ca thɛtdɛ mi ca rialikä kɛn. Bia ɣɔn a bɛ liɛɛr, a bɛ liɛɛr pa cɛ dɔŋ cɛ ruac kɛ lakin län a kɛ buk a bɛ lɛ liɛɛr. Ka bɛ liɛɛr pa liɛɛr ruac cɛ ruac ni ruac ruac kui̱n ɛn lɛr thatu. Lakin län a kɛ bukdɛ. Bɛ ben kɛ Salva bi na bɛ lɛr kɛ nyin Salva. Kɔn cuɔl a guɛy ni mi ci jɔy jɛ wu jɔy rɛ jɛ ni kɔn no no no. Ti nak kɛ kɔn kɛnɛ piny. 39 law ca kam yɛ mëëdan ka thi̱n. Implementation 39 law ka thi̱n ŋu ca kɛ kuɛn ca guic jɛ okay. Mi cɛ kula nyɛn ɛ banɛ jɛ lɛl di. Banɛ jɛ lɛl di cɛ kula nyɛn ɛ nyɛrɛ biakɛ bia nyuɔnɛ kɔn go̱o̱nɛ mɛnɛ. Ɛ ŋu canɛ nyiɛ kɔn canɛ kɛ yuth, ɛ ŋu canɛ män kɔn canɛ kɛ yuth, ɛ ŋu canɛ dhɔl canɛ kɛ yuth, ɛ ŋu canɛ ni ciöör kɔn kɛ duany kɔn kɛ ŋu canɛ kɛ yuth. Why we just banɛ nyieny, banɛ nyieny, banɛ tɛr. Wala bi nɛ juɔc ni kɛ ko̱r Salva, Salva di yɛ thi di juɔc kɛ ko̱r. Banɛ before di juɔc ŋäcni jɛ Salva nyieny jɛ ŋa. Cɛ Salva kärɔa ba wä in Salva kɛn jaŋ di wuc. But who is the next? Maybe worse than Salva. Ŋi̱i̱c jɛ. Mi ca ŋi̱i̱c kɛ intelligent ɛ gɔaa worse than Salva. Ko Salva pɛlɛ cɛ kɛn diaal, cɛ kɛn jaŋ diaal ŋi̱i̱c Salva thilɛ mäth. Ciɛ wä thilɛ jɛn mäth ŋa̱ckɛ jɛ kɛn jaŋ jɛn ca rɔ wi̱c ko Salva mi ciɛ ci jaŋ rɔ gɔŋ ɛnɛ. Cɛ Salva puɔ̱nynɛ jɛn ɛ kɛ Salva in tia kɔɔr ti nak kɛ naath ɛ kɛn ci na näk jɛn Salva bɛ na bar nɛ mac. Jɛn ɛ riɛ turɛn tia piny ti ba ilɛr kä duɔ̱ɔ̱r ɛ kɛn. Ɛ wä ba na luɛŋ luɛŋ kɛ ji̱ ram ɛ te piny ci wä luɛŋ jɛn Salva. Ci wä luɛŋ jɛn Salva, Salva dee Gat Macar rɔ käp te pa̱ny kɛ te dee Gat Macar nööŋ. Ɛn Salva dee Gat Macar rɔ käp, cäŋ ca rɔ käp ɛn Gat Macar nɛn te pa̱ny kɛn ca kua̱r yɔ̱ɔ̱n kɛn Gat Macar cɛ ca dee kap ɛ Gat Macar dee yuɔr piny nɛ. Ɛ ram dee Gat Macar yiɛn ni jɛn. Ɛ jɛn Salva kɛ puɔ̱nydɛ dee Riek Macar dee rɛ wä käp wɛ wä yɛn yɔɔ yɛ te nɛnɛ. But kɛ ɣöö kɔn guɛynɛ ni puɔ̱nynɛ Salva canɛ guɛynɛ Salva ni ti kɔn te kɔrɛ banɛ kɛ clean di. Kumä banɛ clean. Ɛ wur in cɔal ɛ Gatwec Puɔc. Canɛ bi go̱r puɔ̱nydɛ Gatwec Puɔc banɛ go̱r ni ɛ jɛ nɛkɛ. Ɛ jɛ nɛkɛ Gatwec Puɔc kɛ ŋa̱nɛ. Ɛ jɛ nɛkɛ ti kɔn te rɛydan ti lät kɛ America mɛ kɛ Australia kɛ Canada kɛ ŋa̱nɛ. Ɛ jɛ nɛ duɔth guer ti kɔn lät kɛl kɛ duɔth guer ruac kɛ duɔth guer wänɛ kɛ America mɛ kam kɛ duɔth guer information nɛ kɛ ŋa̱nɛ. Ɛ jɛ nɛ wurɛ mi nan in cɔal ɛ Gatwec Mac kɛ ŋa̱nɛ. Ɛ jɛ nɛ ko̱r wɛ a ti kɔn jɛ kueŋ rɛy na kɛ ŋa̱nɛ. That's the job in an ca lät mi ci ku kɔn lɛ moc fail mi ca lät te di mi. Ɛ jɛ nɛ go̱o̱r yɛ go̱o̱r lät kɔn at this time. Kä ŋa̱rä banɛ kɛ jiɛc di. Cɛ go̱r ruac kɛ lɛp. Go̱r ni action. Go̱r ni ŋi̱i̱c jɛ ŋum bi lɛl. Than a la thiec kɛ ɛ dɛn tɔ̱ a ŋum a go̱r exactly. Ŋä la jiɔn a go̱r ni nuɔɔr ba päl bɛ la free man bɛ la ni ŋä ti lɛ rɛ. Ciɛ go̱r ban luc ba rɔ luc. Ciɛ go̱r ban maar ban maar. Ciɛ go̱r ban jiɛ ban jiɛ. A ji̱n ban ɛ yɔc ma yɛn South Sudan ba yɔc ma yɛn South Sudan. Ba bi ram a pel rɛ wä luɔ̱c lap jɛn. Thil ŋä mɛ cɔal lɛ forgiveness wala ŋä ni maar kɛ ŋu ɛ ŋu gat nyi maar ɛ gat do̱dä. I don't have that in my life. Forget it. Ma ji̱n ŋi̱i̱c jɛ ji̱n maar kɛ dɛn tɔ̱ aŋ kɛ maar kɔ mɛ ni rɔɔdu. Maari kɛ ŋä kola na agenda nuɔrä. Maari kɛ ŋä kola na agenda nuɔrä wä nuɔrä bɛ la raan ban maar kɔn ji̱. Ban maar kä bi ŋäth. Bɛ la na agenda nuɔrä kɔ nuɔrä bɛ la raan ban maar kɔn ji̱ bi ŋäth. Ban mi kun ni wä kɛ masalɛ nɛ ŋänɛ ɛ go̱rɛ kursi dɛn tɔ̱ no no thilɛ kursi mi lat kɔn ji̱ ta fa this time thilɛ kuarɛ kursi kɛ mi lat kɛ lat kɛ nɛ wä ba kɛ ŋa̱c di nɛ nak kɔn. Ey jɔc ni lol gat kuɔ ciɛ lol gat kuɔ lol ŋa̱c ciɛ lol dan ni kulɛ pi̱th piny. Lol ŋäc yɛn a cɛ lol dan di kulɛ pi̱th rɛy Gaa-jaak rɛy pany ti la̱rkɛ ti jiäkɛn. Yɛn a ko̱r ɛmɔ te rɛy, a ko̱r ɛmɔ te rɛy Gambɛla mɔ. A yɛn lɛ rɛ kɛn a nyuak kärɔ̱diɛn. Ɛŋu cia thar a go̱r ɛ ko̱r a nyuak mɛ bɛnikä. Kä tuɔɔk nikä kä ŋa mi a nyuak support kä nyinkiɛn bä nikä kä ŋa ni kä Nuɔ̱ɔ̱ri kua nyuak support ɛ kɛn. Bia jiɛ ram mi nan kua nyuak kuɛ kɛ ran ni Nuɔ̱ɔ̱r. Derɛ wä jiɛ ram mi ran a nyuak zaatu mi kua nyuak ran dɔ̱ŋ tɛkɛ Minnesota dɔ̱ŋ a Nuɔ̱ɔ̱r. Ɛn kua nyuak lär wä Nuɔ̱ɔ̱r tekɛ nɛ lɛl mɛ lɛl lɛl mɛ lɛl mɛ kɔn Nuɔ̱ɔ̱r nɛ wä Nuɔ̱ɔ̱r tekɛ New South a nyuak dhiri jiɛ Nuɔ̱ɔ̱r. Nuɔ̱ɔ̱r mi ci rɔ kɔa mi mi̱th mi kɔn Nuɔ̱ɔ̱r dhiri jiɛ nɛ kɛ Gambɛl mi nan. But deri yɛ kui̱ kɛ budɛ ji̱ kɛɛl di ŋa̱c budɛ kɛɛl a gar ma lɛn cɛlɛ dɔ̱ŋ di ji̱ cɛlɛ kɛ kumɛ dhatu. Deri ji̱ cɛlɛ kɛ kumɛ kɛ Gambɛlɛ. Lakin kɔn a go̱rɛ wä kɔn banɛ jɛ jɔlɛ kɛ ŋäc cɛn wä nɛnɛ. Ɛ ramɛ cɛ ku gɔaa ciɛ ku ŋäc. Ciɛ ku gɔaa ciɛ ŋa̱c jɔkɛ tɛɛdi jɔkɛ ŋa mɛ ti thi̱n. Jɔkɛ mɛ kucɛ lɛ thɔyɛ ɛ ŋa. Kuɛ ram mi thuc jɛn, kuɛ thuc ram mi thuc jɛn mi ciɛ luɔ̱ŋkɛ yɛ kɛ lɛl ni jɛn la wa lɛl ciɔnɛ kɛ thi jath mi di wä tɛm wi̱dɛ mi di wä ci tɛm. Thi jath mi di wä tɛm wi̱dɛ mi di wä ci tɛm mɛ ni rɔɔdu. Jath tɛmi jɛ wi̱dɛ. Jath puɔ̱nydɛ tɛmi jɛ wi̱dɛ. Jath ciɛ tɛm ciötni kɛ. Ciɛ tɛm wi̱i̱ tɛm i̱ ciötni kɛ jath. Go̱r nɛ ciök ganɛ kɛ ŋa̱nɛ ti thuɔ̱c kɛ garɛ kɛn. Mi wanɛ kɛ luäŋ kun puɔ̱c ar nyɛ ŋa̱cdɛ pa̱nyɛ kun puɔ̱c. Ɛ ŋa mɛ kuɛ kɛ ŋa̱n ti kua kun puɔ̱c kua jɛ ho̱l ɛ kɛn. Canɛ kɛ go̱r canɛ kɛ wi̱i̱ kun puɔ̱c dee cuɔ̱ŋ. Duɔth guer na nɛnɛ, duɔth guer na nɛnɛ, duɔth guer bä ku ruac walɛ bɛɛr Frank, duɔth guer na nɛnɛ. Ram mi moc kumɛ Kiɛɛr jakä bɛ cuɔ̱ŋ ma cäŋ walɛ ma ruac te pa̱nyɛ duɔth guer. Kä cɛ lät te pa̱ny te nyuurä. La wä na kä jɛ consultant. La wä na kä jɛ ba jiɔ duɔth dee kä lɛl di nuɔrä bɛ wä lɛl mɛ lɛl mɛ lɛl mɛ lɛl. Ɛ jɛ duɔth guer. Palɛ ran diɛn bial wä ca no̱o̱ŋ nhial palɛ wä bial wä ɛ wuri ca lɛ ɛ gar ŋuin puɔy mɛ ɛ ti dial palɛ gar ŋuin puɔy palɛ kɛ. Duɔth guer la wä Kiir kɛ jɛ ba cɔl ɛ Kiir ba jiɔ duɔth ɛ ŋu ba lɛl kä mɛmɛ. Bɛ wä kɔk ŋak, wä kɔk ŋak, jɔn tu kɛw jɛ kɔk ŋak, no̱o̱ŋ ni ŋuɛn mɛny tuil. Kɛ ni dial no̱o̱ŋ kɛ duɔth guer. Kuäär la boni no̱o̱ŋ kɛ Kiir kɛ dial kuany kɛ nuɔ̱ɔ̱r ti. Kuany kɛ Kiir kɛ wi̱cɛ kɛ ruaadɛ. Kuanyɛ kɛ ko cär jɔl wä kä ram mɛ nuɔ̱ɔ̱r mɛ duɔth guer. Bɛ duɔth thiec ram lorɔ dee kueŋ ba jiɔ duɔth no̱o̱ŋ ni ram mɛ ko bɛ nɛy ti kulɛ wä no̱o̱ŋ. Ɛ duɔth guer. Kä duɔth guer dee nyuni ciɛnɛ. Cɛ wi̱i̱ ko cɛ bi jɔɔy ko cɛ bi la target kä nuɔ̱ɔ̱rä cɛ wi̱i̱ kä picture. Ɛ jɛn Kiir ko bia ŋa̱c Kiir pɛlɛ. Bia ŋa̱c Kiir pɛlɛ. Cɛ duɔ̱ɔ̱c yɛ wi̱i̱ kä picture ko cɛ bi jɔɔy. Cɛ bɛ wi̱i̱ kä picture. Cɛ kueŋ piny kuɛl a wɛɛkä jɛ bɛ jiɔ ŋa banä bɛ jiɔ na nuɔ̱ɔ̱rä cua la ŋu wi̱i̱ ŋu wi̱i̱ gar wuth wi̱i̱ ŋa wi̱i̱. Ɛ jɛn duɔth. Di ŋa̱c rɛ pa̱ny duɔth te nyuur ɛ mastermind. Duɔth gui̱n anɛnɛ ɛ mastermind. Derɛ kui̱ jɛ na rɔn kumɛ Kiir thaŋ wä lai ɛn rɔn kumɛ Kiir lai Kiir wä lai ɛ kɛ Akol Koor, Akol Koor mi a bɛ yɛn duɔth ca yɛn. Akol Koor ca wi̱i̱ kä ca yɛn. Duɔth guer cuɔ wi̱i̱ kä cuɔ yɛn la ti rɔɔdu. Akol Koor cuɔ woc cuɔ jakä kä bä rɔ fɛrɛ ŋä rɔ wä yɛn. Cuɔ duɔth ma ciɛn duɔth guer mi ca woc ca naŋ ca jɔ a inaŋ kä kuet. Yɛ biɛn na kɛ biɛn cia bɛ liŋ duɔth guer a duɔth ma ciɛn. Duɔth guer ca yɛn. Kä duɔth guer ɛ chief spy than Akol Koor. Ca mɛr yɛn la thiec rɔɔdu kɛ rɔa, thiec rɔɔdu kɛ rɔɔdu muɛŋɛ kɛ thäm. Thiec rɔɔdu kɛ rɔadu. Duɔth guer ca yɛn. Kä duɔth guer di̱t yɛn kɛ Akol Koor kä jɛn iŋi Akol Koor. Kä duɔth guer jɛn i̱ yɛn Akol Koor. Duɔth guer jɛn i̱ yɛn Riek Machar. Ey, wala Riek Machar yɛn Taban, yes, Taban tɛ thi̱n Taban dualɛ kɛ duɔth. Nɛn Taban puɔ̱nydɛ dualɛ kɛ duɔth guer. Mä go̱o̱r duɔ̱ɔ̱r la wä dhɔk duɔ̱ɔ̱r guer Taban. Dhɔk duɔ̱ɔ̱r guer one day mi la nööŋ kɛ picture mi la mi ta salaf kal dee wuju la thini kɔn la wä nyuur thuk cieŋ ti kɔn wa go̱o̱r bä wä jiɛ Kiir. La wi̱ni kä duɔ̱ɔ̱r guer kä te nyuun ciɛndɛ. Kɛ biɛ kulɛ ŋa̱c cɛn wänɛ nɛ raan. Nɛy ti kɔn te jɔw, ti kɔn te piny wänɛ mɛ, ti kɔn kua kɔl nɛ nä. Canɛ kɛ nɛn jiɛn di̱t kɛ liadanɛ. Banɛ wä nɛnɛ wä, wala lur wee kɔŋ. Wala mabudhɔl. Wala wuri cualɛ ŋanɛ. Wala wuri cualɛ ŋuŋu. Cɛ jɔɔy cɛ wee nɛnɛ. Cɛ ruac kä social media kun puɔc cɛ bä raar. Ara mi näk na mi te piny wänɛ mi te piny kun puɔc mi ku kɔn lɛ na mi lɛ kɔn kä ti jiɛ. Mi nɛ kun dualɛ kɛ jɛ. Canɛ go̱rä banɛ jɛ, cɛ go̱rä, canɛ go̱rä ba ŋa̱c. La bin yɛ lɔrä. Ta̱a̱ nɛy ti jiɛ. Pälɛ ɛn duɔth a nɛy ti jiɛ ka piny. Piny dɛn duɔth ti yɛ ŋi̱eec. Ka thi̱n naath. Da thok ca ni ŋi̱eec duɔth. Nɛy ti ŋuan ca ŋi̱eec duɔth. Don't think about nɛnɛ ji̱n biɛ lar nɛnɛ. Ɛ ŋa mɛ wala ɛ bɛɛkɛ yɛ bä jɔɔc lap yɛn thok ca jɛ na bɛ nɛ jɛ thok ca jɛ ŋa. Ma cɛ bä jɔɔc bɛ nɔn duɔth. Tell me. Ko yɛn ca thuɔ̱k ca go̱r yɛn nuɔrä la ba guiy nɛmi ci duɔr ku päl o cɛ päl wunɛ mi ɛn ɣöö duɔr bɛ di jɛ ni wunɛ ca go̱r. Jɛn kualɛ nyuth yɛ lar intelligent tuɔɔnɛ kä Kuoth. Cɛ ben kä Joshua, cɛ rɔ nyɔk wä kä Delilah, nɛy diaal kɔn kanɛ thi̱n cakɛ luäŋ. Takɛ bɔwnäkiɛn. Ca kuɛn ŋa̱c jɛn mi latdä. Cɛ lat cɛ pay tok ɛn walɛ mi nɛn ɛŋɛ mɛ. Cɛ pay tok ɛ ben yɛ kɛ social media bɛ jiɔ ŋän ɛŋɛ. No. I do know exactly my enemy. I do know exactly my real enemy. Ci jɔc kä social media, my real enemy. Ti kɔn wi̱i̱ raan jɛ ci raan dɛ mɛr pal. Ci jɔc kä social media. Kä cikɛ ruac. My real enemy. Ci jɔc kä social media kä ciek ruac kua monitor ŋa kɛn. Den tɔŋ cɛ wä kɛ wiani. Den tɔŋ cɛ wä kɛ wiani. Den tɔŋ kä ŋän bɛ kuak a monitor bä kɛ ŋa̱c kɛ guɛy kɛ ŋa mɛ te gui̱dä, ŋa mɛ te gui̱dä. A monitoring you too. Cu bun nɛ den tɔŋ kui̱ ŋa. Cɛ ino̱o̱ŋ kä social media ban ŋa̱c ji̱. Ŋa̱c cɛ my enemy ti kuɛy nä kɛn. Ti diŋ lɛr kä duɔr dhɛn ti kɔ ruac ni kɛn kä social media. Wala den tɔŋ dee lel nɛnɛ, wala den tɔŋ ram jiɛ, den tɔŋ te nɛnɛ kueth kɛ ŋa. I don't care. Diŋ ɛ kueth cɛ diɛr. Enemy dee mi ŋa̱c cɛ ɣöö biɛ lɛr kä duɔr guɛɛn kɛ cɛ gui̱n yɛn ni kɔ ruac yɛn kä social media ko. You nothing to me. Diŋ ɛ kueth wala mɛ diŋ wala just is a mutual dire ɛ social media. So what? Lakin enemy dee mi nan guiy ɣöö dee nuɔrä na. Kä ram mi na nuɔrä. Bɛ digɛ, bɛ digɛ, bɛ digɛ, bɛ kam ni raar. Cɛ mi ci lar yɛ bäkɛ kam ni raar naath. It's my job kä my Nuer community has to be safe. My Nuer community bɛ la safe. Mɔ yɛ ŋa kɛ tham. Nuer community bɛ la safe. It's not a joke. Cɛ go̱r kɛ joke. Cɛ go̱r kɛ ŋar. Nuer community must be safe. Kä must be safe by Nuer son. Kä must be ba kɔa ba ɛ Nuer son. Kä kɔakɛ jɛ ba ɛ gaat nuɔrä. Kä ba tɛɛ gaat nuɔrä. Rɛw wä ti jäl kɛ kɛɛl. Ba tɛɛ gaat nuɔrä Nuer community. Kä kɔakɛ jɛ ɛ gaat nuɔrä. Yɛn ɛ kɔn cia kɔa cia ro̱ŋ. Ba tɛr pany ci ben i̱ gua̱a̱k kɔn Nuer community bi nɛ tëë. Nuer community kɔakɛ jɛ nyɛ nuɔrä. Na nyan na yɔ̱ŋ ma kɛ ji̱ amni. Kuën ni kä yɛ. Ja̱a̱n ni nyan a yɔ̱ŋ ni mɛ cɛ wudhi jɛ kärɛ biɛt. Kɛni tɛ nyɛ rɔ̱kiɛn ti a thi̱n ti lɛt nyal. Lo̱n ɔ bɛ kuën ti kɛ nyɛ riak kä national security pany. Ti tɔ nyɛ Pan Gak, nyɛ Jikäny, nyɛ ni kä national security. Lɛt kɛ. Ɛ kɛn kɔakɛ malumat, kä kɛn kɔakɛ nuɔrä. Kä tekɛ thi̱n. Nyɛrɛ thi̱n, manɛ thi̱n, wunɛ thi̱n. But ciakɛ ŋäc. Ciakɛ ŋäc. Tha̱a̱ŋkiɛn bɛ a wiak naŋ Nairobi. Tha̱a̱ŋkiɛn bɛ a kɛ naŋ yaŋ cia kɛ naŋ rol buny nä. Tha̱a̱ŋkiɛn kanɛ kɛm nä kɛ na kɛɛl. A sleep intelligent, slippery intelligent. Wa tɔy nä kɛ ji̱ kɛɛl, sleep intelligent. Wa tɔy nä ji̱ kɛɛl a yɔ, a nyaŋ ŋuŋ ni a ben kä Jubɛ. Ya ben ta̱ri pany. A jɛn ɛ kɔ kɛɛl kä bɛ kɛ lat ci ben a jɛn kɛ jal. Ti nyin ŋuan go̱o̱rɛ ɣöö banɛ kɛ clear kɛ ɣöö gua̱n tɛ̈ran a raan intelligent. Jɛn a thin a bok ba kap yɛ mänɛ ɣöö mänɛ yɛn mi cɛ yɛn a yɛn na ŋumɛ yɛn na kä yɛn na di. Mëë jakɛ wur in cɔal mëë wa garɛ wä käp. Cɛ wun wär nɛ wä käp. Mëë käp duaŋ ɛ wun wärä. Kä mëë käp wur in cɔal James Gadedak ɛ wun wärä. Ɛn ni nuɔr. Ca gan ɛ gar bäkɛl. Ram mëë käp, ram mi nani käp wun nɛ ba gar mɛ carä ba yiɛn kɛ nuɔrä. Tekɛ ti thi̱n, kɛnɛ thi̱n, kɛnɛ piny. Banɛ bä gui̱n ɛ wala ɛn ni ta ba ŋo̱o̱ŋ cikɛ jɔɔy ni dial ci gɔw ni ti jɔɔy ti. It's easy to target. But ti kɔn in kulɛ bɛy ni kɛn. We need to target them. Kä ŋän mɛ yɛ lar a bɛ target, bɛ target liɛŋ a ŋä gɔaa. I'm not joke, a ci ŋän a joke man. Ni di kɔn ŋa̱c ŋä kɛn ba jiɔ dɛŋ. It's not a joke man. Ci ŋän a man. Mɛ la palɛ dunda. Mɛ can gaa kɔn ji̱ ca rɔ nhiar piny kɔn ji̱ rɔ mual kɔn nhiar piny. Kuɛ ŋa̱c jɛ bä li̱w kä bi li̱w thim bä pal ji̱. Cä dual kɛ lia̱a̱ kuɛ ŋa̱c jɛ wi̱ŋ amum ciɛ bi päl kɔ ti go̱rdä. Kɔ amum bɛ bi päl kɔ ta go̱rdu bä. Wä amum yɛ bi päl kä wi̱ŋ amum cuŋ päl. It's two way. Ci ŋän wun dual kɛ wä la ŋän ba ŋä ji̱ lɛl nɛ ɛn ba ŋä ji̱ lɛl mɛ ni rɔɔdu. I do know my enemy. I do know my enemy. Nɛ kɛ US ŋa̱cɛ kɛ, nɛ kɛ Australia ŋa̱cɛ kɛ, kä Canada ŋa̱cɛ kɛ. Cäŋ jɛ ben bakɛ rɛ dee jiɔ ŋa̱kɛ ŋa̱ run yɛ jiɛ kɛ jiɛ kumɛ ŋa̱cɛ kɛ by name. Kä kɛ nuɔrä. But mi rat tɛ pany Di wa wa ŋa na ma tɛ kɔn kɛl kɛ IO la bɛ yuɔrɛ ni caŋ yuɔrɛ kɛ IO yuɔrɛ kɔn nɔ information yuɔrɛ kɛ IO. Ji̱ nɛn ji̱ dɛn ci la yuɔri jɛn la yuɔrɛ ni caŋ bɛ la yuɔrɛ yio̱kɛ piny yio̱kɛ nɔŋ kɛ Jubɛ kɛ bɛ rɔk bɛ kul di duɔ̱ɔ̱p wecɛ rɛc. Yuɔrɛ kä IO, yuɔrɛ mi ci na IO ben a luäk kä Nuer community la no̱ŋ yio̱kɛ la kɔn jɔyni yio̱kɛ. Jɛ ram la kɔn yio̱kɛ pɛn. Mi ca wä ba gaat luäk kɔn pɛn yio̱kɛ. Mi a wä ba män luäk la pɛn mi te ram te juey la kɔn pɛn yio̱kɛ. Yes, la kɔn pɛn yio̱kɛ, but ci yio̱kɛ kɛ yio̱k kumɛ Jubɛ ti kɔakɛ nɔ information kä ŋum la riɛn exactly. But cɛ ŋäc. La yuɔrɛ luäk kɔn lɛ rɛy nyin kɔn tɛɛ kɔn kɛɛl ɛ nyam mi gɔaa ɛ cieŋ mi gɔaa ɛ wur mi gɔaa ɛ dhɔl mi gɔaa ɛ kac lɔɔr kɛn diaal. Ben ni jɛn kɛ go̱o̱r nɔ information kä ji̱ mɔc ŋä kɛ tham. Mɔc ŋä kɛ tham. Ben ni jɛn kɛ bɛ bi kɔn nɔ information. Ci ben ni jɛn kɛ bɛ bɛ yuɔr jɛn kɛ luäk ni ji̱ nɔ. Ɛ duɔ̱m mi cuth kɛ jɛ rɛc. But ca ŋäc ɛ naath ɛ naath ɛ yiec ɛ ram mi gɔaa ɛ raandan ɛ dämandan ɛ nyimandan ɛ gatwacdan ɛ gatnäärä. But gatnääru näk ɛ naath, gatwacdu näk ɛ naath. Ɛ kɛn i̱ kuën yɛ kä bo̱o̱nan. Ɛ yɛn i̱ ti kɔn in bia go̱r in wun ɛ nɛ ɣä banɛ bo̱o̱dan, banɛ study, banɛ jɛ tuɔɔk kɛ intelligent. Ci la yuɛn i̱ cia ni̱n kɛ nyin kuɔth kä ŋɔak kɛ nyin kuɔth. Bä te thi̱n ɛ puc rɛydun, bä ti ŋuan bä kɛ lät, but go̱r ɛ wä bä mi nan tieŋä bɛ kam yɛ. Yɛn ŋuan ti kɔn in nhɔaacɛ, mani yɛn nyɛrä, mani yɛn män ti kɔn nhɔaacɛ. Bɛ kulɛ explain kɛ thok nuɔrä, bɛ la muɔc play kä tɔn nɛ kɛ thok kɛ wa̱i̱ ni bɛ explain kɛ thok nuɔrä. Muɔnɛ wä kä dirɛ, then bɛ la jakä page. Bɛ jɛ wiakä page mɛnɛ kä page mɛnɛ, and then lɛr jɛ lɛr jɛ kä bi liŋ bi ti kɔn in guiy bi gɔr kä piny. Bi ti kɔn in guiy di lar bi gɔr kä piny bi guanan kɔn an tɛ lat kä kɔn diaal. Lat dan cɛ kɛl. Tɛ ram dee rɔ lor kɛ dee la slippery intelligent. Ram dee rɔ lor kɛ wä dee la ram dee kɔn ni naath. Ram lor rɔ dee lan ni jɛ mi dee lan ni tɛ guɔnɛ kɛ ma engineer, guɔnɛ kɛ ma chemical. Kɛ intelligent kɛ wun nɛ mɛ tɛk mɛ go̱o̱n ba lɛl bia kɛ liŋ bɔ wun tia thin wun nɛ ɛn engineer ni dhaatu kɛn kɔ lɛr kɛ chemical ɛ kɛn ti lɛr kɛ wun nak kɛ na luɛŋ kɛ na kɛn kɛ engineer. Ɛn ni kɔ lɛr kɛ wun nɛ biŋ ti kɛ doctor. Tɛ intelligent cɛ ram kɛl cɛ guak kɛl cɛ pek kɛl no. Intelligent go̱o̱r kɔn diaal cɛ ram kɛl. Mɛ guiy rɔɔdu a ji̱ interesting for learning. Please, website bɛ design la min cɔalɛ kä dirɛ dan kä min cɔalɛ ɛ dirɛ. Cɛ nyɛn telephone mi nan but bɛ kam yɛ mɛ wi guadɛ wä ben ɛ gua nan bɛ telephone bɛ lɛlɛ jɛ cɛ nyɛn wä nɛ. Mɔ yaŋ kɛ tham cɛ nyɛn nan. In bia guic banɛ ruac thi̱n cɛ telephone la tiɛŋ ni ciaŋ mi tiɛŋ kä WhatsApp no. Ta̱a̱ kɛ WhatsApp de diɛn mɛ bä create bia ben thi̱n bɛ jakä WhatsApp group bia ben thi̱n. Banɛ class ni la lanɛ kɛ on Sunday kɛ Sunday thuɔdɔ lädä. Banɛ class ni bɛ lat go̱r bi te jiɛn ti kä Africa is fine bi kä liŋ ni kɛɛl ciɛ go̱r bi te jiɛn nɛn thi ram kuɔkɛ. Thi ram mi jiɔ ji̱n bɛ rɛɛ bɛ lanɛ jɛ ŋun nɔ. Ɛ ni yɛ du ji̱n go̱r bi nuɔrä bi kä luäk kɛ duɔ̱ɔ̱p ŋa̱ diɛn di luɔk nuɔrä mɔ dɔ̱ŋ bi rɔ jɛ ci ji̱n intelligent bä. Dɔ̱ŋ bi rɔ jiɛ ci ji̱n intelligent. Dɔ̱ŋ bi rɔ jiɛ bi thil an bi lot kɛ ji̱ dɔ̱ŋ bi na ɔ luäk kɛ duɔ̱p luaak Kuɔth. Ɛ go̱nɛ jɛ nɛ ŋi̱th go̱nɛ jɛ ba use as a intelligent. Nɛ ni cɔalɛ go̱nɛ nɛ ɣä tajir go̱nɛ banɛ use as a intelligent. Nɛ ni go̱r nɛ go̱nɛ nɛ ram diktor ba use as intelligent. Ɛ nurse go̱nɛ ba use as intelligent. Go̱r nɛ ɛn raan kä kɔn mi ti kɛ la dum gɔaa mɛ ŋäc jɛn bi luäŋ kɛ lɛr kä nuɔr di nuɔr luäk kɛ jɛ in intelligent way. Raan ci la bul intelligent ram mi ca jiɛ mɛ ya kuany ni ya ŋi̱i̱c jɛ ni intelligent la dɛ kɛl intelligent no. Journalist go̱n nɛ jɛ kä intelligent cɛ ram kɛl. Lät lɔr lät la lät ni jɛ lɔr go̱n nɛ jɛ as intelligent cɛ lät cɛ intelligent cɛ duŋ ram ci cɛ thilɛ wan kɛl mɛ lat kɛ ni jɛ ran intelligent mi mɔ brain kɛl mi lat kɛ brain intelligent no intelligent a ram ma luäk na kɛ information. Bɛl jɛn a thin bɛl a ti cäŋ kɛl cäŋ can wä rɛy bɔɔ bɛ kuën yɛ intelligent a ram mi luäk na kɛ go̱r information a jɛ ran intelligent. Intelligent cio̱k ca yi kuany ci la ran am ni ca yi kuany a yi muc tai tai a muc kɛ jɔr la yi muc guɔr cɛ jɛ ran intelligent. Intelligent a ram mi an a bi dɛ mɛ miskin mɛ dɛ na luäk kä lɛ dɛ na tajir kä lɛ dɛ na dirɛ. Ŋäc yɛn meaning of secretarians bɛ jɛn a thin bok kɛ bok anan. Secretary a ram a secret mi dan tuɔk jɛ ɛ word kɛ Spanish dɔŋ. Wurɛ cual ɛ gat dee dɔŋ ja thin bɛ type ni wala bɛ jɛ secretarian kɛ secretarian mi dan ɛ word Spanish. A ram ma mɔ ran secret mi käp ni secret ni ma liŋ ran ɛ secretary mi cɛ secretary cɛ wä ɛ secretary mi la gɔr ŋɔn a ram mi käp ni secret ni in the beginning dɛ a ran amni. Mi käp nyin a dial amni ni nyin organization na kɛ nyin ŋuk mi la cual jɛ secretarian ɛ ram mi bey. Secretary ca la Aparak kɛ mi la lɔr bɛ gɔr ŋɔa ɣöö gɔr nɔ. Secretary ram tekɛ secret. Cɛ duɔr bi nyuɔth, cɛ duɔr bi lat, kä bɛ nyi nath, a cäŋ bɛ dɔŋ bikɛ dɔŋ kɛ jɛ as a secret. A jɛn secretarians. Ba than a ba naŋ kɛ secretarian, ɛ secretary lɔr, am a ŋanan ma secretary lɔr. No, it's not. Secretary jɛ ram tekɛ information, ni kä jɛ ram ŋa̱c ɣöö kuäär weni, kä te ŋuudi, kä te ŋuudi, kä te, a jɛn secretary. A secret person. Secretarian a secret person. It's not about person. Mi nyuri jɛ lɔrä gɔrɔ na ŋɔa lɛ na appointment, no. Tɛkɛ secret nyi ŋuan ti ŋäc ni ji̱n ci ŋäc. Kɛ jɛn kɛ kui̱ ram ɔ, kɛ kui̱ company, kɛ any secretary kɛ company, ram tɛkɛ ca kam secretarian a company, ram ca ŋɔth ɛ company. Ca ŋɔth ɛ company. Ram ya kam secretarian ɔ guiyɛ kɛ ŋɔa diaal nyin warɛganɛ company diaal ti ŋɔw ti nyiɛ ti policy ŋu tekɛ jɛ kɛn diaal. Mɛnɛ policy. But canɛ ŋäc. A kɔn wärä secretary wa ŋa̱ ŋäc diɛ la secretary. Secretary ma secretary community kä ma cɛ la ŋäc diɛ la kuäärɛ. Wa gɔnɛ kuäärɛ ɛn community. Ca secretary kä ɛn secretary jɛ ram mi käm ŋɔa diaal, jɛ ram mi käm secret ni diaal. Ey, cɛ jɛ la secretary ŋäc diɛ ŋäc ja̱ ŋäc secretary ba kam finance, finance nan thim lɛrɛ. Di la finance kä di la ran amni. Ɛna ci guic ni duɔ̱p kɛl. Mɔyɛ ŋä kɛ thɔm, mɔyɛ ŋä kɛ thɔm. Cɛ thiak kɛ wä rɛc, bia ŋä moc kɛ thɔm. Yɛn wä rɛ diaal. Ram mi nhɔw jɛ, ɛn wä banɛ jɛ lat. Please, bi ŋä gɔrä kä diɛrɛ dɛ kä messenger. Bi ɛ gɔrä kä messenger, ji̱n ciek, ji̱n wut. Cäŋ ciek mi di̱i̱t. We need to work together. Cäŋ ji̱n ciek mi di̱i̱t ba i̱ bɛ la lat mi di̱i̱t wä lat. Kä ma ji̱n nyam tɔ ba i̱ la lat mi di̱i̱t wä lat. Kä ma ji̱n cäŋ ti̱n kɛ Europe ti lat mi di̱i̱t lat, ti lat mi di̱i̱t lat di luɔ̱k nuɔrä. Ma go̱o̱r nɛ di lat. Ma ti ka. Yeah, Sam was a doctor, yes. Ma guiy jɛ lat du, gua̱a̱n ti thi̱n, di na luɔth thi̱n. Ti kä Africa, ti kä Europe, ti kä Malaysia, ti kä Asia, ti ni di na luɔth, ti ni ŋuan di luɔth na. Amni cɛ lon tɛk gua̱a̱ mi tɛk kɛ border, amni thilɛ border yɛrɛ pi̱w. Pi̱w ni thil ram dee wee a go̱r, cɛ pi̱w math. Yaŋ anɛ mun math ɛ pi̱w. Yaŋ anɛ jiath math ɛ pi̱w. Pi̱w kɛn tëk kɛ na kɛn juɔm mɛ jɛlɛ. Thil ram dee wee lo̱ juɔm, kä thil ram dee wee lo̱ pi̱w. Security yɛr, intelligence cɛ rɛ kɛ pi̱w kɛn juɔm. Ti ci dee mɛ ruɔc ca go̱r. Ci dee mɛ ruɔc a juɔm mɛ ca yɛ go̱r, a juɔm mɛ ca yɛ go̱r. Ciɛ dee mɛ lat, kä ci dee wee nɛ nɛ ŋɛ nɛ ca pi̱w ca go̱r. Ciɛ dee mɛ lat. Cäŋ mi̱th bi mi̱th bi riaŋ ri pi̱w bi math bi go̱r lazim. Kä kuäni bi cam dhaar go̱r pi̱w bi thalɛ jɛ. Jɛn kua lar kɛ example, final bä lar yɛ example, duŋ intelligent example. Ca wen ɛnɛ rɛy maarä kɛnɛ pi̱w. Rɛy puɔ̱nydɛ maarä kɛnɛ pi̱w. Kɔ rɛy ciɛŋ ɛnɛ rɛy pi̱n rɛy yiër maarä kɛnɛ pi̱w. Tëkdɛ kɛl tɛ rɛy pi̱nä. Rɛy tëkdɛ kɛɛliw tɛ rɛy pi̱nä maarä kɛnɛ pi̱w rɛy. But mi pi̱w turn lap enemy ba thal pi̱w. Mi ci pi̱w turn lap enemy ba thal pi̱w. Luke Garang, Luke Garang, mɛ cia ŋɛŋ is fine. Cɛ nyɛn an den ɛ ruac thin. Bɛ jɔɔy bä, mɛ cia lar nɔnɔ. Cɛ nyɛn bi muc nɛ disturb nɔnɔ. Mɛ cia lar bä is fine. Ma raan. Ma raan jɛn. Ɛ ji̱n ɛ jɛn di muc nɛ disturb kä di bä jɛ nyɛ nɛ show. No, it's not. Cɛ cuŋ bä. Whether cia dollar, whether ka dollar cia kä Juba cɛ nyɛn cuŋ. Cɛ nyɛn bi cuɔ̱ŋ ɛ ŋɔa. Gai Tur jani, Nyuɔn Bany jani, gai diak kani, cɛ nyɛn bi cuɔ̱ŋ kɛ ko̱r. Kä cɛ nyɛn bi ko̱r jakɔ bi ko̱r thil. It's fine. Ci nɛ look. Cɛ nyɛn an bi bi muc nɛ disturb, kä cɛ nyɛn an bi bi nyuɔn nɛy, kä cɛ nyɛn an di bi la nɛy. Bi nɛ jiɛ ba, ma thuɔ, ba jiɛ, ma kay ba jiɛ. Ɛ ji̱n ɛ broken news is fine. Ɛ ji̱n ɛ kɛn kɔn i̱ bä muc ni agitate. Ŋän ca ŋa agitate kɛn tɔ̱tɔ̱ ŋän. I'm very, very, very tough man. Ca ŋa agitate. Mister Luke bi garar kä show ni walɛ. Luke Garang, I will block you and I will get you out of my show. Kɛ ɣöö ji̱n broken news guut tɔ̱tɔ̱, yɛn wär cuɔr kɛ liŋ ti lat tɔ̱tɔ̱. Mä cɛ tuɔɔ, cɛ tuɔɔ. Kä mä kärɛ tuɔɔ bä is fine. Mä cɛ tuɔɔ banɛ jɛ. Kä mä kärɛ tuɔɔ ma tɛp tɛp mä bin alɛ nyan kɛ news kä Jubɛ. Tɛp mä kui̱n nɛ kɛ Jubɛ. Ma bɛ jiɛn a walɛ ma thuɔn la di mɛ. Kä ma kac bä bɛ jiɛn a walɛ. So ci ji̱ ram di bä di nɛ bɛ disturb kɔn nuɔr. Nuɔr nɛ ci ben diak intellectual. Nuɔr nɛ ti dial iben ti kɛ intelligent. Nuɔr nɛ kɛ dial gor kɛ information, Mister Luke Garang. Mɛ nɛ na lɔr thi ram mi mer mer. Ɛ thuɔ cia lɛl bä. It's fine. Cia lɛl ŋä jɛ mi te nuɔr cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. Cia liŋ ɛn jɛn bi Nuɔrɛ jakä bi Nuɔrɛ bikɛ dismoral bi ku muc ni Nuɔrɛ moral mor. So nɔnɔ gɔ̱ri mɔ cɛ nyɛn an dee bi la ni yɛ Nuɔrɛ cɛ nyɛn dee bi la ni yɛ kɛ cowdä. Mi wa wä liŋ ba liŋ ɛ Nuɔrɛ diaal. Cɛ rɛ mi ciɛ gɔ̱rä ba lɛ wä go̱r ba Nuɔrä ba ca nɛn kuɛn kɛ jɛ Nuɔrä ba go̱r ɛ Nuɔrä ba wä nɛn. Ca nɛn kä ji̱ ciɛ gɔ̱r ba information ni kɛ wä go̱r. Takɔ na kɛ national security, takɔ na kɛ MI, takɔ na kɛ Jubɛ, takɔ na kɛ politician ni kɔn wä te thin kɛ Jubɛ. So cɛ nyɛn bi nɔŋ bi muc ni show the disturb. Yɛn diaal cäŋ cɛ gɔ̱r cuɔrɛ jɛ guic cɛ wä ni jɛn bi muc kɔn disturb bɛ wä ga̱r a ba cuɛ wa thuɔ bɛ wä block kɛ wä jɛn bɛ kɛ ŋäcɛ ni wä pɛlɛ jɛn bɛ na bɛ disturb kɛ bɛ motion na sɛ bɛ ri̱t. Ɛ kɛ bɛ yɛ guey ta̱a̱ tekɛ na bɛ ri̱t mɔc ni ŋä kɛ tham. Ŋäc ni wä motion dee riɛt kɛ jɛ kɛ wun nɛ ɣä. Ca ŋä la duɔr ar ŋäc go̱r information ni ciɛ ciŋ bi lar motion ni bi ŋä jiɔ ci mɛn tuɔk kɛ Jubɛ ŋuɔlɛ mɛ. So cɛ tuɔk is fine. Ŋa̱c jɛ, he just want my attention. Cuɔrɛ di yɛr thin. Ŋa̱c jɛ, mi cɛ tuɔɔk bä. Cɛ jɛ nan bi tëk di kap cuɔ̱ŋ, bi tëk du kap cuɔ̱ŋ, bi tëk ŋa kap cuɔ̱ŋ, ŋut ɛ nuɔ̱ɔ̱r tëk tëk. Ŋut ɛ nuɔ̱ɔ̱r dap kɛ jɛ. Kɛ leader nuɔ̱ɔ̱r ŋuan, kɛ leader nuɔ̱ɔ̱r cɛ kɛl. So mɛ ci man jɛ ni ji̱n bi muc ni attention da, attention nuɔ̱ɔ̱r bikɛ bɛ lɛl nɔnɔ ka yɛ mɛ ni rɔɔdu. So I'm a very, very, very a man of my own. Ɛŋu dee ruac kɛ English ɔ? What do you want in English? What do you want? Do I'm an Englishman? Do I'm an Englishman? Do I look like an Englishman? Or do I look like an Arab man? No, it's not. I'm a Nuer. I born Nuer, I will die Nuer. So there's nothing will change me. It's not because I know English, I learn English, I went to school, jɛ ni bi ruac jɛ ka yɛ. Ciɛ dee mi ni bä ruac kɛ thok li̱th ni ba wä kɛ go̱r ni bä ruac thok li̱th ni bi ŋa bi duɔl kula record wee yi den taŋ ka yɛ go̱r yɛ bi wä translate. Ma ŋäc thok nuɔrä bä muc translate kä ma kui̱ thok nuɔrä ɛ ma go̱r ji̱. It's not me. Ca ŋa intimidate. Bä ruac ni kɛ thok nuɔrä, bä ruac ni kɛ thok li̱th ni, bä ruac ni kɛ thok ja̱a̱n, ruac ni kɛ thok mɛ, ca ŋa intimidate. Ŋa̱c jɛ ma thok ja̱a̱n adu. Ŋa̱c jɛ ma thok tɛr. Ci ŋa dee intimidate ji̱n. Ɛn a ŋa ram mɛ ca intimidate wä thiec kɛ ja̱a̱ŋkun ti kɔn ŋa̱c kɛ ŋa. Ba i̱ jiö den tɔaŋ is not a man in bi luäŋ kɛ ɣöö ɛ bi intimidate bi ɛ bi jakä ɣöö ɛ bi ŋa̱r kɛ wi̱c ɛ mɛɛdi ni rɔɔdu. Ci ŋa nuɔ̱t kɔ la kɛ agitate. You will never agitate me. She will never, never agitate me. My friend, you will never agitate me. You will never agitate me. She ما هتقدر. أنا عربي اللي بتكلم به ده ممكن ما هتتكلم به. العربي اللي أنا بعرفه ممكن ده ما هتعرفه. أنا امتحنت اللغة العربية بلاغة. أنا ما امتحنت بلغة عربية البسيط. امتحنت ببلاغة عشان نوريك. أنا بليغ في اللغة العربية. وأنا أستاذ بتاع اللغة العربية عشان نوريك. لكن أنا ما بتكلم به. Cä bi ruac kɛ jɛ. Aŋän ustaz kä lugha Arabia. Kä wänä mɛ kä America, aŋän translator kä English, kä aŋän ustaz kä English. So what do you want me to do? Cä ŋa̱c cä kɛ learn. Kä ŋi̱eec na kɛ kɛ. How I can, kɛ language ni kɛ, they have something called in English. Mä ŋi̱i̱c ni English ji̱n. They have something called mother tongue. Even when you speak with English, what is your mother tongue? Thok muɔɔr, la thok muɔɔr, ruac kɛ ji̱ la thok muɔɔr, la thok du, la thok ŋa̱diɛn. Cä ka yɛ gɔ̱a̱r takɛ degree, takɛ master degree, takɛ PhD, ba jiɔ what is your mother tongue? Thok muɔɔr, la thok du, ruac kɛ yɛ thok ŋa̱diɛn. Ŋän dee thok maar kui̱c, thok ciɛn a dee kui̱c, thok nuɔɔr a dee kui̱c, ŋän thok nɛn a dee kui̱c. Dee wä la nɔ ŋa̱c thok li̱th nɛ cä rɔ kulɛ cä la liŋ li̱th, ka la liŋ li̱th. I will never sell my Nuer. Cä Nuɔrɛ kɛ dee mɛr kɔk kɛ thoŋ li̱th nä. Cä Nuɔrɛ kɛ dee mɛr kɔk kɛ thok jalap nä ŋa̱c kɛ bärɔ kɔk, bärɔ kɔk jalap. Never. Ɛŋä Nuɔr kä bɛ li̱w ŋä Nuɔr. Kä cä thok ja̱a̱nä ŋa̱c thok ja̱a̱n leny kɛ thok ja̱a̱nä. And let me tell you, a ŋi̱i̱c thok muɔ̱ny jiɛŋ to the maximum. A ŋi̱i̱c wen muɔ̱ny jiɛŋ. An ŋi̱i̱c thok muɔ̱ny jiɛŋ, an ŋi̱i̱c wen muɔ̱ny jiɛŋ. So you don't know who you dealing with. Kui̱ ram in deal kɛ jɛ ti cuɔ̱ɔ̱ŋ, that's why. Ama thok tɛr ŋa̱c jɛ, let me tell you, ba la biɛt cɛ rɛ ma kuɛ jɛ. Ma thok nubä nä, ŋa̱c ma tɔth in deal go̱r piu. Ite kui̱ ram in deal kɛ jɛ. Yɛn ja̱a̱ŋ ram in deal kɛ jɛ cɛ ŋäc. Luɔm mi nyier kɛ jɛ. Thok ja̱a̱n man thok tɛr. Let me tell you. So ŋän ŋa̱cɛ kɛ wä ŋum lät. Thokdä ma ka jakɔ ba liŋ a wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Kɛ la̱r ni ŋu nɛ thuŋ li̱th ni ma la̱r kɛ ni jɛ tet. Just a small island mi cɔalɛ England. England mi kui̱ history dɛ jiɛc ɛ kä Germany, ɛ Germany England ni kɛ Germany original ɛ tribe kä Germany. If you don't know that, go to the history bi ɛ type in English. Is a tribe from Germany. Mi kui̱ jɛ, let me tell you the history. Mi kui̱ history. If you thought you educate, you're not an educated person. You just know how to write and read, but you're not an educated. English puɔ̱nydɛ is a tribe from Germany. Cɛ rɔ bar kɛ ko̱rä kä Germany kɛ juɔc kɛ jɛ, ji̱ Germany cɛ rɔ kueŋ kä island. Ca rɔ kueŋ kä island cikɛ wä thi̱n, ca rɔ mɛ yɛ kiŋdiɛn thi̱n. Cikɛ wä nyuur thi̱n. And then ca rɔ cɔl ɛ English. And then ca English. English ɛ wal kä mi go̱o̱ri jɛ. English ɛ wal kɛn English cɔr ci kɛl. Old English kɛn New English ci kɛl. Old English and Modern English cikɛ kɛl kɛ go̱o̱l. My friend, you will never come here and teach me or tell me anything about all those things. You go disarm who you want. A ji̱n kɛn kɔn bi muc ni ŋä di rɛn ti̱ti̱. All SPLA zaman, abla SPLA ba dä, ba ŋu lɛl, ba ŋu lɛl, ba ŋu lɛl, I don't care. You call me as this is up to you. You say whatever you want to say, war will never stop. Dinka and Nuer war will never stop. Mark my word. Take it to tell Dinka. Wala riɛ kɛ jaŋ wo. Kun wara kɛn jaŋ cɛ dɛ mɛr cuɔ̱ŋ. Yes, kɛn wä diɛl kɛ baba kɛ terrorist. Kä kulɛ wee bi wa ya mi kulɛ nyɛ kuɛ kɛ kulɛ ŋa̱a̱n tɔ wi̱i̱ lɛl kä ji̱ Nuɔr diaal kɛ terrorist. It's a good word. Liɛŋ kɛ guɛy jɛ ka rɛm yɛ ku pay gɔr, yɛ ku pay gɔr lap jaŋ cɛ wee Nuɔr diaal, all Nuer are terrorist. A jɛ Nuɔr diaal, yɛ Nuɔr diaal kulɛ kun yɛ diaal yɛn terrorist. Kä rɛ lɛ moc kɛ Nuɔr, ma Nuɔr tekɛ Jubɛ. Yɛn ji̱ Jubɛ cia nɛn. Ji̱ Jubɛ nanɛ jaŋ ɛmɔ yi gɔrɔ. Jaŋ ɛmɔ tëë kɛl Jubɛ yi gɔrɔ. Kɛ ma Nuɔr jaŋ ɛmɔ yi gɔrɔ. A jɛ Nuɔr diaal yɛn terrorist ni man cɛ wä gɔrɔ. Cɛ lɛl ɛ den tɔaŋ. Ɛn ɛ gɔr yɛ mɔ. Lar ni jɛn. Lul Gatkuɔth ji̱ni. Kuɛn ɛn ɔ Lul Gatkuɔth. Yɛn gar kuɛ jɛ piŋ bɛ piŋ ni walɛ bɛ jɛ kɛ Lul Gatkuɔth ni walɛ all Nuer are terrorist. A jɛ nɔ na kɛn jaŋ ɛnɔ. Kä jɛn mi nan ruac ni kɛ thok, ruac ni kɛ thok jala ni guiy ɣän, ruac ni kɛ thok jala kɛ thok ni guiy ɣän ɣän dɔar ɣän. Mi ciɛ ŋäc thok Nuɔrä wä go̱rɛ translate ba wä translate kɛ ji̱ a thok nɛɛnɛ ti naal. A thok nath. Thok nɛɛnɛ ti naal. Ciɛ a thok mɛ lɛl kɛ ni jɛ rɛp rɛp lɔr a thok nɛɛnɛ ti naal. You like it or not? Ey, muɔ̱ɔ̱n ni jɛ la ko nyuɔ̱ɔ̱n ni yɛ ti kɔ lar kɛ jaŋ ko jaŋ tha̱a̱ŋ kun ŋuan ca yaŋ yɛ kɛn. Jaŋ a dämandan, jaŋ thi gua̱a̱ banɛ wä thi̱n jɛn kuɛn a cɔl terrorist kɛn diaal. Jaŋ a dämandan, thi gua̱a̱ banɛ naŋ thi̱n kä South Sudan, thi̱n banɛ lɛl. It's all is garbage. Cu diɛɛr, cu diɛɛr, cu diɛɛr. We will do it. Thilɛ gämɛn mi nyi nɛ kɛ ja̱a̱ŋ. There is no, yɛn wä liɛŋ jɛ gɔaa thilɛ kumä nyi kɔn nyi nɛ kɔn kɛ ja̱a̱ŋ. Raan ci bɛ käp tɛ kumä nyi kɛ kɔn. Thilɛ kumä nyi kɛ kɔn nyi nɛ kɔn kɛ ja̱a̱ŋ. Take it or leave it. Ji̱ Nuäärä ci bi nun ma te panyɛ ma ji̱n nyi nɛ na kɛ, nyi na kumɛ ni rɔɔdu. Nyi nɛ kɔn kɛ ja̱a̱ŋ. Ci nyi nɛ kɔn kɛ kumɛ. Thilɛ kumɛ nyi kɔn. Ku South Sudan thilɛ kumɛ. Teni ja̱ŋ thi̱n, ɛ jɛn inan i̱ ci rɔ cɔl mɔ kumɛ. Thilɛ mi ala kumɛ kä South Sudan. Ɛ ja̱ŋ ɛn i̱ ci nyuur cɛ rɔ kulɛ cɔl ɛ kumɛ. Ɛ ŋam bi mɛr. Ɛ bɛ block, bɛ block at mɔ a thɔn walɛ. I will block him out. Bɛ lɔ bɛ rak ɛ ciötdɛ diɛn. Bɛ lɔ moc ciötdɛ Gatluak, bɛ rɔ moc ciötdɛ ɛ ŋu bɛ lɔ bɛ guiy kɛ jɛ. A cuɔrɛ jɛ kueth palɛ jɛ. Cuɔrɛ jɛ kueth palɛ jɛ gaat marɛ. Cuɔrɛ jɛ kueth. Mi wia jɛ kueth bɛ rɔ lɛ cɔl raan. Mi wia kueth bɛ rɔ cɔl ɛ raan. So, ɛ jɛ nɔnɔ, banɛ mal, banɛ da, ba wä gueth ladä, banɛ lɛ bi jiɛ run, ram mi go̱o̱r wä bok banɛ jɛ tuɔ, banɛ tuɔ mbodan, kɛ next Sunday, muanɛ dhiec jɛ kɛ nɛ bäkɛl, and then ba, ɛ wanɛ dhi wä jiɛ kɛ nɛ bäkɛl, and then bakɛ bok bakɔ tuɔ kɔnɛ kɛ bɔw ni ŋuan kɛ bɔw ti gɔw, ti nyuɔth kɛ ji̱ ɣöö ɛn puɔ̱nydɛ, ɛn lat amni ɛ luɔ̱ŋu, kä la ram ni yɛ tuɔ wäni, la ram ni thilɛ guandɛ. Thilɛ kalar, kä thilɛ guandɛ, kä thilɛ gender, la ram ni. Thilɛ kalar, thilɛ guandɛ, thilɛ gender. Ram a bär, ram a ciɛk, ram a dhow, ram a dɔaŋ, ram a ŋuɛt. La ram ni thilɛ guandɛ. Ciɛk ɛ wut, tɛ ciɛn ɛ ca kuɛn, ka yɛ kuɛn. Kɛn diaal. Di la la bi amni cɛ go̱r ram kɛl banɛ information banɛ ŋiɛr ŋi̱i̱c kɛ go̱r information gua̱n tɛ̈ran lɛl ɛŋu. Tɔ̱ yɛ wäni tɛ wäni kɛ ŋun ti camɛ no̱ŋɛ mäc wäni ti diaal go̱n banɛ kɛ bɛ lat muanɛ wä kä private study. Banɛ bɛ go̱r manɛ bi rɔ kum muc kɛ mi go̱r bi ku luäŋ lɛnɛ mi go̱r bi ŋa̱cnɛ wä ŋu mi lät rɛy ja̱ŋ kä kɔn kä South Sudan bi wä go̱r. Ɛ latdu mi go̱r bi wä go̱r nɛ wä ja̱ŋ no̱ŋɛ mäcni kɛ no̱ŋ kuani kä ɛ latdu bi wä naŋ bi kɔn luäk thi̱n. Mi go̱r bi ŋa̱c yio̱w kiɛn kɔn kua luäk na bäkɛ nikä ɛ latdu bi wä lät. Mi go̱r bi ŋa̱c wä ja̱ŋ pua̱nykiɛn ɛ lät kɛ ŋu kɛn ɛ latdu bi wä guic lap ji̱n bi rɔ mi luäŋ kɛ lɛnɛ. It's not mi go̱n information ni kä media bikɛ la go̱ri in ja̱a̱ŋ bikɛ jakä mäth ni ku bi nyin kin a latdu. Cɛ latdä a latdu ji̱n mi guic ci bi luäŋ kɛ nuɔrä biɛ wä lat. After ciɛ län wä biɛ lat di biɛ wä nyɔm a pɛl tekɛ ji̱ kä ca wä intelligent a pɛl. Ciɛ wä ca iŋiɛ cäŋ bä iŋiɛ kɛ bɔw ni mi cia pɛl cia dee luäŋ a lɛn. A pɛl wec kɛnɛ pɛl car a jɛn kualɛ cɔl i̱ intelligent. Ciɛ wee ca iŋi̱i̱c kɛ bɔɔni, ca ŋi̱i̱c bɔɔni jiɛn na ŋuan bɔɔni jiɛn na dhiec. Kä ca pɛl ca duɔ̱ɔ̱r dee luäŋ kɛ lɛnɛ. Cäŋ ba kueŋ wut bɔɔk diaal bikɛ ɣa̱a̱c wi̱cu. Thim ni luäŋ kɛ lɛnɛ mɛ ci pɛl. So te diaal a tɔ wakɛ pɛn wi̱i̱du lap ji̱n, ɛŋu mi go̱o̱r lap ji̱n mi wi̱i̱ mi nhɔw di la̱t ɛlöŋ wä. Min di luɔk nuɔɔrä lap ji̱n ɛlöŋ wä. Go̱o̱r bikɛ luɔk kɛ ɣöö yio̱o̱k kiɛ la no̱o̱ŋ kɛ ni kä jakä kɛ di kä wäk kɛ di kä te ŋut di. Mäni cieŋkiɛn kɔn ya ko̱o̱r raar ɛn ja̱a̱ŋ kä America mɛ kä Australia ca ko̱o̱r wäni. Mäni picture kiɛn ma dhɔr ya kɔ Salva mɛ gaat Salva tekɛ wäni. Go̱o̱r mi information about mi cɔal nɛnɛ high top people kɛ mi cɔal nɛ kɔn nɛnɛ, nɛ ti kɔn in ti tɔ̱ nhiam kɛ kɛ. Banɛ kɛ go̱rɔ di, mɛnɛ nɛ kɔn in tekɛ, ti tekɛ ta̱ banɛ kɛ go̱rɔ di, ɛ lat dum biɛ luɔ̱ŋ kɛ lɛn bi na jiɔn ɛn bɛ luɔ̱ŋ kɛ lɛn, bä kɛ luɔ̱ŋ kɛ go̱rɔ, bɛ go̱rɔ gat wes tɛ wäni, mith wäni, camɛ ni ŋu tɔ̱ yɛ wäni biɛ go̱rɔ ko̱rɔ ya, la jälɛ wäni kä wɛ wäni tɛ wäni tɛ ŋu kɛ biɛ go̱rɔ bikɛ nɔ ma picture kɛ, ɛ lat bä, bi wee wuri cɔal lɛ kun puɔc lɛlɛ ŋu kɛ lɛlɛ ŋu, gat wei puɔc tɛ wä lɛlɛ ŋu jɛ Nairobi lɛlɛ mɛ lɛlɛ mɛ lɛlɛ mɛ, lo̱l gat kuɔth lɛlɛ ŋu, wuri cɔal lɛ ruɛy gat kuɔth tɛ wäni lɛlɛ ŋu kɛn, lɛlɛ ŋu kɔk na di rɛy Gaja, wuri cɔal lɛ ŋa, kɔk na di rɛy Pangak, wuri cɔal rɛy Tut Kɛw lɛ dee di lɛlɛ ŋu ti diaal go̱r nɛkɛ. So banɛ kɛ go̱r, banɛ bok, banɛ jɔl kɛ study, banɛ bok, banɛ kɛ study, bi rɔ muc kɛ pet mi luɔ̱ŋ i̱ ɣöö bi la̱t. Banɛ ku ben kɛ action, banɛ kɛ lɛl di. Ram mi na luɔ̱ŋ ni ɣöö dee nɛy ti dee nɛ kɛ wä tuŋ, dee nɛ kɛ tuŋ, dee nɛ kɛ tuŋ, dee nɛ kɛ la woc ni, dee nɛ kɛ woc di mä biɛ luɔ̱ŋ kɛ lɛnɛ. Kɛ go̱o̱r ram mi capable. Biɛ luɔ̱ŋ kɛ la nɛy ti banɛ kɛ wi̱i̱ di rɛydan kä banɛ kɛ support di. Ɛ rɔn a latdu. Biɛ lar ŋɛn nɛ kɔn group mɛ dee kɔ luɔ̱ŋ ŋɔ bakɔ kɛ mu support ni ba ma lɛl. Biɛ rɔ mu group nɛy ti kɔn go̱o̱r kɛ wun nɛ nɛy ti. Banɛ kɛ wi̱i̱ di rɛydan kä banɛ kɛ jakä wä bikɛ thil rɛydan without no noise. Kɛ ci nɛ go̱o̱r kɛ noise. Ɛn dɛŋ wee bi wee ran a wee ran without no noise. Mɛ bi wee ran a wee ran without no noise. Ca noise ca la nhɔk ɛn ɔ ba wee ca mi lɛl, ca ŋu wun, ca mi ku lɛl, ci ŋu nɔnɔ wee ran without no noise. Nɛy ti kɔn ba luɔ̱ŋ kɛ ba dollar without no noise ka thi̱n ti ci jɔc. Kä ba dollar kɛn without no, bikɛ jɔc kɛ without no noise kä ca ciöt kiɛn dee mɛn ŋäc kä cakɛ bi ŋa̱c. Dee kɛ wä ciɛ wä la wee gaat Israel. Gaat Israel a wäkɛ, mëë wäkɛ waran, jɛ thil kä history bä wä mɔnɛ mɔ, mëë wäkɛ waran wä nɛ kɛn dhɔr cɔal i̱ Dubai. Ram mɔ ran Hamas, mi cikɛ ŋɔŋ, mɛ a planner, mi la mar kɛ na jɛ thil rɛ bä mɔ wɛ gor bä banɛ jɛ wä study. A planner la mar na kɛ jɛ la mar cɛ gaat Israel ŋɔŋ. Mëë ca gor ba gor cuɔ gor mɔ wä jɛn cɛ rɔ jɔ la wä na Morocco, cɛ wä luny jɔw kä Maghrib, kä Morocco, cɛ wä luny jɔw cɛ bä ben Dubai, mɛni mëë lɛrɛ kä Dubai mɛ hotel tɛth. Gat maar ci la yiar kä ta̱a̱ ruac. Ɛŋu cieŋ jɔl kɛ guil ɔmɔ ta̱a̱ ruac kɛ cä te ruac. Te te pɛny ci video ciɛ dee ŋa̱r ŋa̱r la jiɔn a raan mi ci bi go̱r bi ŋi yɔr kä please. La go̱r bi jɔl ŋi ta̱a̱ kɛ live kɛ cä te kɛ live. Te te cikɛ gɔw gat maar. Raan a ji̱n important kä ŋän important. Ŋa̱c jɛ ji̱n important bi go̱r bi jɛ bi lar mi na lɛ rɔɔdɛ. But please. Cu la go̱r bi kɔn interrupt cɛ la gɔaa. So ti diaal a bä kɛ lar yɛ. Banɛ kɛ lar kɛ buɔ̱n ben tɔ bi mal kuɔth bɛ tɛ kɛl mɔyɛ ŋɛ kɛ tham mɔyɛ ŋɛ kɛ final tham bi mal kuɔth bɛ tɛ kɛl. Please mi tɛmɛ cɛ dui̱r don't hesitate yɔn ŋɛ kä go̱rä ban discuss mi tɛmɛ guiy cɛ dui̱r. Banɛ bɛ discuss kä ban lat. So there is no problem. Ɛn raan nɔ mi nɔ luik kä liɛŋ luik. Mi tɛmɛ guiy mɛ cɛ dui̱r bi ŋɛ jiök a tɔŋ ni cɛ dui̱r bɛ wä guiy ban bä nyuth thin ma mɛ cɛ dui̱r a kui̱ kä ma mɛ ka dui̱r bi jɔ nɔ lar jɛ kɛ wunɛ kɛ wunɛ kɛ wunɛ bɛ explain kä ji̱ bä. Dɔŋ kä rɔ wä lɔcdu mɛ tɛ riɛr mi la kä wä lɔcdu. Bi ŋä yɔrä kä biɛ go̱o̱r bi ŋä jɔnɛ kɔ kä mi tɛmɛ gɔaa mi lɔcdu bi ŋä jɔnɛ lɔcdu go̱o̱r ɣöö ba la ram kɛl kä nɛy ti kɔn ti go̱o̱r kɛ ɣöö ba study ba lɛl kä bi rɔ wä discover kä ɣöö ŋum bi luäŋ kɛ lɛl. Cɛ kɔn diaal ban lät kä cɛ kɔn diaal ban gɔw län diaal gɔw kɔn thi̱n. Final dit gɔaa thi̱n. Di kɔn luɔth thi̱n kɛ finance diɛn mɛ bɛ nikä. Di kɔn luɔk kɛ warɛga ti kɔn in kuany kɛ na di ɛn in lat di kɔn luɔk kɛ jɛ. So God bless you and God bless Nuer and God bless rɛy Nuɔrä kɛɛliw.